Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad neqqimet kra n tegnatin yid-wen, ad d-nawit kra isallen, mbeɛd imahat ad neqqim tignatin nniḍen anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tikim deg wayen, deg isallen ara d-nawi, ad ten-id-commentim, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wamek i tteddunt tlufa. Ihi, ass-akini, wass n ttlata, 16 furar 2021, ad d-iniɣ kan aṭas isallen i d-yeffɣen sya u sya ɣef kra n tlufa. Nmezwir d isallen i d-wwin kra ineɣmasen, ladɣa aɣmis Compétition i d-wwin ɣef yiwet n temlilit i d-yellan gar Mḥiddin Xalef, asleɣmay i tessnem, ama di tmurt n Lezzayer, ama di la JSK. Netta d Ziwutku, akken teẓram, yemmarki mliḥ la JSK. Donc, yella-d wawal fell-as ass-akini, u netta s yiman-is yewwi-d awal, ad d-nuɣal ɣef wayakini. Yuzzel wawal diɣenni ass-akini deg yiwet n temlilit gar Crif Mellal akked Isɛed Rebrab, apatron neɣ aselway n PDG n Cevital, akken teẓram, sɛan lɛalaqa gar la JSK, icudd-iten yiwen uɣbel icudden ɣer le centre de formation. Ad d-nawi ɣef wayakini diɣen, ad d-nini kan akka, grosso modo, d acu i nesla. Ad d-nawi ɣef l'arbitrage. L'arbitrage, temlilit ara turar la JSK ass lḥedd, nettat timlilit tuɣalin, nettat akk d Stade Malien, anda i d-texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen, akken teẓram. Donc l'arbitrage akini yella wawal fell-as, ad d-nawi, ad d-nawi diɣenni ɣef uselway n la FIFA, niqal anonsin-t-id ad d-iruḥ. Taggara, nnan-as qqim kan dinna, mazal lḥal. Donc, reporté timlilit-ines, nnan-d ur d-tili ara officiellement. Niqal ihegga iman-is ad d-iruḥ ass n 21, 22 waqila. Taggara, annulé. Ad d-nawi diɣenni ɣef kra isallen iceɣben tarbaɛt la JSK, aheggi-ines temlilit i d-itteddun, nettat akked Stade Malien. Ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nebdut yiwet yiwet. Qqimet-d yid-neɣ. Mebla ccek, ula d kunwi, ayen d-yerran lwelha-nwen, ma tettabaɛem Facebook, ma tettabaɛem isallen sya u sya, d timlilit ad d-yili tella-d, axaṭer de bonnes sources, de sources généralement bien informées, nesla belli Crif Mellal, donc, yemlal akked Isɛed Rebrab di le siège n Cevital di Lezzayer. La source i ɣ-t-id-yennan, tenna-d belli hedren ɣef temsal yeɛnan la JSK, ar wanda tewweḍ, iɣeblan-is d wayen nniḍen. D acu kan, s wudem unṣib, ulac d acu i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK. Nettraǧu ad d-inin au moins awal belli mlalen, taggara ur d-yelli ara wawal. Ar tura, akka, ar tura, teswiɛt-agi i d-heddreɣ ɣef 9, ur nwala ara kra di la page officielle n la JSK i d-yennan belli tella-d temlilit-agi. D acu kan, neẓra belli ad d-yili tella-d, u mlalen, u hedren, d acu mbeɛd i fi ttafqen, ma yella ttifaq neɣ xaṭi, winna mazal ur d-iban ara, ad d-ibin bla ccek ar zdat, deg wussan i d-iteddun. Donc, voilà, d wakini i d asali amezwaru i fi nebɣa ad d-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣalet, ad d-nkemmlet isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini. Azekka ad d-yili, ad d-tili temlilit s wudem unṣib gar umyurar i d-tewwi la JSK, Kilongalonga Glody, ara d-yettwaqeddmen s wudem unṣib ɣer i tɣamsa, donc, sorte de conférence de presse, ad t-id-présentin i tɣamsa, ad t-walin, u ad t-steqsin deg uxxam unṣib n la JSK, d ayen i d-tewwi s wudem unṣib la page Facebook n la JSK, i d-ixebbren belli ad d-tili azekka la présentation akini, umyurar akini, c'est un attaquant, ad yili, c'est un attaquant izemren ad d-yawi kra n wayen lɛali i la JSK, tuḥwaǧ la JSK un attaquant, teẓram-t, nehder-d fell-as acḥal, kunwi s iman-nwen tessawalem-d, wid i d-issawalen teqqarem-d belli la JSK tuḥwaǧ un attaquant. Ncallah, ncallah yewweḍ-d lweqt-nni, yewweḍ-d anda ad yili akkagi, donc, ad yili d amyurar akini i tettraǧu la JSK acḥal aya, akken teẓram, la JSK xas turar, tuqem, texdem lmeǧhud, mais taggara akken ulac l'attaque, ur d-ttawin ara les buts, ɣef wayakini tettuɣal ɣer deffir, ur tessaweḍ ara ad d-tbeggen iman-is belli c'est une équipe iǧehden mliḥ, imi ulac iswiyen, ur qwan ara yiswiyen, xas trebbeḥ la JSK, meɛna iswi sin, iswi sin, mačči akka am zik, mačči am Jumbo Jet, anda s tlata, s rebɛa, s xemsa, s setta, ma mačči kter. Voilà, d wakini i d lexbar amezwaru i d-tewwi ass-agi la page Facebook n la JSK. Tewwi-d yeɛni ɣef umyurar Mekidac, Nassim Mekidac, yesɛeddan yiwet l'opération, yesɛedda opération, akken qqaren nekkni s teqbaylit, opération du ménisque, u ad yebdu tura ad yebdu ad yettruprni s leɛqel, s leɛqel, ad t-icfu Rebbi s lɛejlan bac ad d-yuɣal ɣer la JSK. Diɣenni txebber-d ass-akini dima la page Facebook la JSK, tenna-d belli timlilit-nni gar la JSK akked Relizane, ilmend n wass wis 14 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ur d-tili ara, axaṭer ad yili le report-ines ɛla ǧal temlilit ara turar la JSK nettat akked Stade Malien ass Lḥedd, akka zdat-neɣ, ass n 21 furar, ɣef wayakini. Donc, c'est reporté ɣer zdat. Voilà, qqimet-d ad nkemmel deg isallen-nneɣ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, umbeɛd ad nkemmel isallen-nneɣ. Tanemmirt. Ad nuɣal tura ɣer yiwen sujet très important icudden ɣer usleɣmay aqdim n la JSK, akked diɣenni terbaɛt taɣelnawt, Meḥyeddin Xalef. Ass-akini, aɣmis Compétition yefka-yas azal tewriqt complète ɣef yiwet tirza i rzan ɣur-s kra n imyuraren iqdimen n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, wikini d, amek i s-qqaren, surfet-iyi anda tt-rriɣ, voilà, donc, ṣṣut. Xalef, donc, rzan ɣur-s ad t-id-ẓuren Bellumi, Cɛayeb, Qasi Saɛid, Qwisi, seddaw leɛnaya, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, n Qada Cafi, d aselway n tiddukla La Radieuse i ssemliliyen akkagi, rzan ɣur-s s axxam-is, anda i t-id-ẓran u steqsan-t-id ɣef aṭas n tlufa. Donc, yella yeḥḍer dinna journaliste i d-yewwin tawriqt beddemma ɣef wayakini, yehder-d aṭas n leḥwayeǧ, yehder-d aṭas n tlufa i d wi hedren d Meḥyeddin Xalef. Nekkni newwi-d kra n tlufa kan i icudden ɣer wayakini, donc akka tettwalim dakini, à la une, ketben-d Xalef se lâche, Ḥanaci aime la JSK, mais beaucoup plus l'Algérie. Syin akkin, wwin-d, surfet-iyi, dakini, yenna-d diɣenni, si j'ai lésé des joueurs, je leur demande pardon, yenna-d, lmeɛna-s, yenna-d ma yella llan wid iḍurreɣ di leḥquq-nsen, deg izerfan-nsen, deg imyuraren i lweqt-nni asmi yella di l'équipe nationale, yenna-ak, ad sen-ṭṭalabeɣ ssmaḥ. Yerna yenna-d belli netta d gma-s Ɛebdelqader nessufeɣ le régionalisme di la JSK. On a banni le régionalisme di la JSK, akka t-id-walim. Umbeɛd, voilà, donc, deg wawal diɣenni i d-yewwi Meḥyeddin Xalef, yewwi-d awal ɣef la JSK, akka di teswiɛt-akini, yenna-d c'est une situation compliquée, ɛla ḥsab-is, dɣa ad nwali la page-nni, yenna-d la JSK vit une situation compliquée. Voilà, donc, akka t-id-twalam dakini, yenna-d belli la JSK doit renouer avec son passé glorieux, sa situation actuelle est vraiment compliquée, se contentera-t-il de dire, ɛla ḥsab MS i d-yewwin akka l'article-agi, un reportage, un grand reportage i d-yexdem, anda diɣenni, amek i s-qqaren, yewwi-d diɣenni, win i d-ssekneɣ akka la photo ines, akka dakini, wid i yerza ɣur-s, yettbin-d Bellumi, Qasi Saɛid, voilà, steqsayen-t deg uxxam-is, nnan-d belli imi rzan ɣur-s, ufan-t, ayseg i d-yekcem, xas akken yewweḍ 77 lesna di leɛmer-is, wa di ṭṭul Rebbi di leɛmer-is, yenna, imir akk i d-yekcem, ixeddem jogging quotidien, tazzla, ayen akk, il entretient son physique, donc d lɛali, ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-is, Meḥyeddin Xalef, yemmarkin la JSK, ama d lebɣi teswiɛin akin n ccedda yellan dakini di la JSK, ama d lebɣi ad ssiwlen bac ad yefru timsal gar watmaten, akken kullec ad d-yuɣal ɣer wemkan-is. Donc, yewwi-d, ɛla kulli ḥal, di l'entretien-akini, tzemrem ad truḥem ad twalim le PDF n compétition, tzemrem ad twalim. C'est un intéressant article, anda aṭas n leḥwayeǧ i f-id-yewwi Meḥyeddin Xalef, i f-isteqsan, yewwi-d ṛṛay-is, yeɛni ad twalim amek i ttjirin, akka am dakini, yenna-ak, avec mon défunt frère Abdelkader, on a banni le régionalisme. U yenna-d belli Abdelkader Xalef, imi ancien président les Canaries, donc, yenna-d, recruter des joueurs, wwin-d imyuraren i tmurt n Lezzayer merra, bac la JSK ḥemmlen-tt akk Yizzayriyen, mačči kan di tmurt n Leqbayel. Voilà, d wakini i d-yerran lwelha di la presse, ɛla kulli ḥal. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen-nneɣ, umbeɛd ad nefteḥ le micro ouvert. Tanemmirt. Nettkemmil kan deg isallen i d-yeffɣen sya u sya, balak ayen d-yerran lwelha diɣenni d asali i d-yeffɣen ɣef, amek i s-qqaren, surfet-iyi, ma nkemmel, yeɛni, la revue de presse, d winnat, amek i s-qqaren, Gianni Infantino, le président de la FIFA. Donc, niqal ad d-yerzu ar Lezzayer, taggara, akka d-tettwalim dakini, la LFP yenna-d, pour des raisons de contingence, wagi d le texte exact, la LFP, hein, yenna-k pour des raisons de contingence particulière, la visite du président de la Fédération internationale de football association, FIFA, Monsieur Infantino, est reportée à une date prochaine. Akken teẓram, niqal ad d-yerzu di lweqt ideg yella umǧadal gar le ministère de la Jeunesse et des Sports akked la FAF, anda la FAF tebɣa ad tesɛeddi de nouveaux statuts uqbel ad d-yili lvuṭ ɣef uselway ajdid n la FAF. Llan wid icukten deg wayakini, ur ilaq ara ad d-yili, u yernu diɣenni yella yiwen lqanun ixdem-it le ministère de la Jeunesse et des Sports, anda d-yeqqar ticki ur ilaq ara ad ibeddel leqwanen ar imensi, à la veille, ar imensi, ma nezmer ad t-id-nini akka s teqbaylit, ar imensi n l'Assemblée Générale élective, anda ad beddlen imḍebbren, axaṭer mulac ad yili am wakken-nni zemren ad sxedmen leqwanen ijdiden bac wid yellan ad qqimen neɣ ad sfaydin kter n wiyiḍ deg izerfan-nsen bac ad ɛeddin ɣer la responsabilité. Ɣef wayagi yella-d uǧadal i lweqt ideg la FIFA tenna-yas ilaq ad tbeddlem les statuts-nwen, ad ten-tkeyyfem, ad uɣalen am en conformité, ilaq ad ten-keyfen ɣer leqwanen n la FIFA. Donc, le ministère, apparemment, yenna-yak ilaq qbel ama iɛedda lvuṭ, melmi iɛedda lvuṭ, ad ɛiwden les statuts-yakini, akka ten-id-tenna la FIFA. Donc, taqsiṭ tmellalt akked tyaziḍt, anwa ara yezwiren, ma d tamellalt ara d-ilalen, neɣ d tayaziḍt ara d-ilalen. D wagi i d le problème. Ɣef wayagi niqal ad d-yerzu Infantino, ad yili, nnan-as, pour éviter des frictions neɣ kac ḥaǧa, nnan-as axir qqim kan ar d ɛeddin wussan, umbeɛd ma tebɣiḍ ad d-taseḍ, ad d-taseḍ. Voilà, bon, c'est une interprétation kan akka journalistique, hein, akken i tt-nefhem, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Voilà, donc nnan-as ad d-tuɣaleḍ à une date prochaine, ad d-tuɣaleḍ ma tebɣiḍ ɣer dakini. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer temlilit i d-iteddun, tamlilit très importante, la JSK, la Coupe de la CAF, nettat akked Stade Malien, akken teẓram texṣer-d la JSK timlilit-ines tamezwarut aller di Bamako i Stade Malien. Texṣer-it-id 2 yiswiyen ɣer 1. Ilaq-as dakini, ilaq ad terbeḥ dakini di Tizi Wezzu. Amek ara terbeḥ? Ilaq bac ad terbeḥ ad d-tejmeɛ akkit les conditions bac ad tuqem, bac ad terbeḥ. Donc, ɣef wayakini, donc, yella-d wawal sya u sya ɣef wayakini. Tamezwarut ad nuɣal ar tɣamsa, anda Lavagne yenna-yas nous conservons, akka t-id-tettwalim, iḍelli d-yewwi awal akini, yenna-yak nous conservons toutes nos chances de qualification, akka d-tettwalim dihina. Diɣenni, ma tebɣam ayen d-yenna Ɛebdeslam ass-agi diɣenni, normalement, yewwi-d awal ula d netta, Ɛebdeslam, di Le Buteur i t-id-wwin, nos chances de qualification sont intactes. Ula d nitni, ula d netta, Ɛebdeslam, Kamal Ɛebdeslam, directeur sportif n la JSK, yenna-d nos chances de qualification restent intactes. D ayen i nettmenni. D acu kan, d acu kan, d acu kan. Ayen yellan d aɣbel imahat d l'arbitre ara ibedden ɣer temlilit akini, qqaren-as Ahmed Sekou, tmurt n la Guinée. L'arbitre akini, Ahmed Sekou Touré, donc d netta yilin d l'arbitre n temlilit ara d-yilin ass lḥedd ɣef 4 tmeddit deg unnar umenzu n novembre, anda diɣenni ad ikkin ar tama sin les arbitres assistants tmurt-is, ma d le commissaire au match d yiwen umerruki, qqaren-as Abdullah Abu Lqasem. Abu Lqasem, voilà. D acu kan, l'arbitre akini, ɛla ḥsab même Racid Ḥamutan, ameddakel-nneɣ, yenna-d yettwassen belli d contesté même i tmurt-is, même i tmurt-is ur t-ḥemmlen ara, ur t-ḥemmlen ara, ɛla ḥsab Racid, yenna-d tarbaɛt n Hafia de Conakry, yenna-d, voilà, yenna-d Hafia de Conakry, yenna-d tugi-t ad tuqem, ad yarbitri timliliyin n 2019, 2020. F teɣzi n useggas ugin Hafia de Conakry am l'arbitre akini ad yarbitri. Ad d-nesmekti kan diɣenni ɛla ḥsab Racid, yenna-d le trio-yakini ara yarbitrin la JSK akked Stade Malien. D netta i yarbitrin timlilit i iɛeddan n 23 décembre iɛeddan, i terbeḥ Stade Malien deg wannar-is zdat Lwidad de Casablanca. Voilà, l'arbitre ad yili i tura ad aɣ-yekcem uɣbel fell-as, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata. Voilà, ssawḍeɣ-d ar taggara isallen n wass-akini. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma wid yebɣan ad d-ssiwlen, ma bɣan ad d-ikkin, ma tebɣam ad d-ikkim yid-neɣ. Voilà, tanemmirt-nwen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant, ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ma tebɣam, ad d-ikim, surfet-iyi, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, ssiwlet-d avec vidéo, ad nemsefham mliḥ. Mebla vidéo, c'est pas la peine ad d-tessiwlem, ur nettaṭṭaf ara mebla la vidéo. Donc, ad nwali le Top Chat, llan wid i d-yewwin awal dakini, bon, Top Chat, teẓram, kul yiwen amek i d-yettawi, llan wid, il y a des gens sérieux, ttawin-aɣ-id des commentaires d lɛali-ten, cebḥen, ils méritent ad ten-id-nehḍer, ad ten-id-nrépercuter. Llan wiyiḍ, ad d-ikcem, ad yettqellib lvista-inu ma beddleɣ-tt neɣ ur tt-beddleɣ ara, anta lvista i rsiɣ, ma d tin n yiḍelli neɣ d tin n wass-a. Donc, llan wid d lweswas i sɛan, Allah ɣaleb, ad ten-yecfu Rebbi. Mais grosso modo, wid i d-yettikin yid-neɣ tura, c'est des gens respectables, ttikin-d ama di le Top Chat neɣ ttikin, ttawin-d awal lɛali. Ad nebdu d, akka d-ttwaliɣ dakini, Naṣer Aberkan, yenna-d: Khalef était un grand entraîneur, c'est vrai, il n'est pas tombé dans le piège de compétences, ce journal, et cetera. Non, ah, ya Naṣer. Khalef sait que la JSK a toujours été marginalisée, mais ne pouvait pas le dire. Saleh Ben Ahmed, yenna-d: Dda Mohamed Saïd, tu sais, la famille Khalef est très connue, même en Afrique, très éduquée. Ils sont les vrais symboles de la Kabylie. J'ai beaucoup d'admiration envers eux. Tanemmirt, d awal lɛali. Voilà. Umbeɛd, ad nwali wiyiḍ, bon, il y a des prises de position, tamurt-nneɣ akkit, c'est pas ça que, Meqqran. Meqqran d-issawalen. Azul a Meqqran, leɛslama-k a Meqqran. Amek i tettiliḍ a Meqqran, ça va? Wallah, am lweqt i kunwi. Ça va, lḥemdullah. Efk-aɣ-id la vidéo kan, ma tzemreḍ. Ha-t-an. Aywa, ad nwali Meqqran, ad tissinem Meqqran, atan Meqqran, yernu. Ha-t-an, atan, atan s drapeau américain Meqqran, ass-a ad t-nwali direct. Voilà, drapeau américain, llebsa américain, voilà, ça fait plaisir. Ah, xaṭi, ma tagi normal kan, yesɛa les étoiles, d ayagi kan. Wallah. Voilà, ha-t-an Meqqran, twalam-t-id, c'est un jeune homme, atan i Marikan, i les États-Unis, ça fait plaisir, voilà, ad sbeɛdeɣ cwiya la caméra bac ad d-iban. Ah, le plaisir est partagé, ad nettsellim akk ɣef imferrǧen n la JSK, ɣef wigad akk i d-yettabaɛen tadwilt-agi. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup, Meqqran, ça fait plaisir, oui, nekkni Marikan. Oui, oui, asawaḍ ɣur-k. Tenniḍ a Dda Muḥend, wallah, ara, wa kan la nouvelle-agi, asalay-agi d-tefkiḍ ɣef Rebrab, yeẓra Mass Mellal akked Xalef. Oui. Yeɛni, nebɣa kan ma la les bonnes nouvelles ɣef ccɣel-agi. Nekkini sliɣ, Meqqran, sliɣ belli mlalen. Naɛam. Mlalen, c'est tout. Ouais. D aya. Sliɣ mlalen, c'est confirmé, si je peux le dire. Mlalen, timlilit tella-d, mais d acu i fi hedren, amek i tt-fran, neɣ tinna ur ẓriɣ ara a Meqqran. Ur d-yewwiḍ ara kra de concret. Ur d-ffɣen ara isallen ɣef annect-agi. Voilà. Ur d-yeffiɣ ara kra de concret, yernu la page officielle ur d-tenni walu, hein. Wakini sliɣ-t d'une source généralement bien informée, voilà, de quelqu'un, je peux affirmer belli win i d-yefkan lexbar akini ṣaḥḥa. Donc, timlilit mlalen. Voilà, d ayagi. Aha, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ a Meqqran. Voilà. Ncallah. Oui, oui, d'ailleurs, nekk ur t-ssineɣ ara akk anda nniḍen, siwa ar ɣur-k. Non, non, teffeɣ-d, non, teffeɣ-d i les pages nniḍen. Teffeɣ-d i les pages nniḍen, mais nekkini mačči les pages i tt-id-wwiɣ. Wwiɣ-tt-id d'une bonne source, voilà. Akka. Voilà, d annect-nni, voilà, d annect-nni nebɣa. I Mass Xalfa, anda d-ihḍer, ihḍer-d taɣamsa, neɣ? Les compétitions, xedmen yiwet tirza. Nnas n interview. Voilà, xedmen yiwet tirza ɣer wexxam-is, les anciens joueurs, les anciens joueurs n l'équipe nationale, rzan ɣur-s, tella yiwet tiddukla, qqaren-as La Radieuse, i Wehran, i Wehran, normalement, La Radieuse akken i Wehran i d-nnulfa. Donc, ruḥen ɣur-s, voilà, ruḥen ɣur-s, ad t-id-ẓuren di Lezzayer. Yedda Qasi Saɛid, yedda Bellumi, yedda, anwa yeddan, Qwisi, ddan, ruḥen, hedren yid-s, qeṣṣren yid-s, d tirza, akkagi, Xalef tura yesɛa 77 iseggasen di leɛmer-is, ad iṭṭewwel Rebbi di leɛmer-is, di lehna, d ṣṣeḥḥa. Allah ibarek, ad s-iṭṭewwel Rebbi di leɛmer-is. Voilà, donc, rzan ɣur-s, steqsan fell-as, qeṣṣren yid-s, umbeɛd netta, bien sûr, yehḍer-d, yenna-d kra n leḥwayeǧ, gar leḥwayeǧ i d-yewwi, yenna-d belli, amek i s-qqaren, ma llan kra n les joueurs, balak iɣaḍ-iten lḥal, asmi yella l'équipe nationale, ur uraren, ur uraren ara. Wala taqbaylit neɣ mi ara ur uraren ara, ur uraren ara asmi leɛben i l'équipe nationale, yenna-yas ad yi-semḥen, donc c'est quelqu'un qui, ma yesɛa ccek kra, d lɛali, c'est une bonne chose, voilà d acu i sen-yenna. Yewwi-d awal diɣen ɣef Ḥanaci, ttuɣ Ḥanaci zgelli la revue de presse, ur d-nniɣ ara, yerra-yas tajmilt tameqqrant i Ḥanaci, deg winat. D'ailleurs, ad d-sekneɣ, ad d-ssaliɣ dakini d acu i d-yenna ɣef Ḥanaci, yewwi-d, normalement, il y a un mot ɣef Ḥanaci, ur ẓriɣ ara, waqila iruḥ-iyi. Waqila iruḥ-iyi wawal i If terbaɛt n JSK akka aseggas-agi akk ur d-yefki ara tamuɣli-ines, yeɛni. Yenna-d la situation n la JSK, yenna-d la situation n la JSK, elle est compliquée. Hata d acu i d-yenna. Ur yebɣi ara ad d-yini kter n waya. Ok. Hata d waki d-yenna, ɛla ḥsab win i d-yewwin le compte rendu-nni, yenna-d, voilà. Hata d acu i d-yenna ɣef Ḥanaci dakini, atan sɛeddaɣ-t-id akka t-id-walin wid i ɣ-id-yettwalin. On a vécu ensemble pendant de longues années. Il venait chez moi. Hanachi était un amoureux de la JSK. Je précise qu'il aimait aussi tous les clubs du pays. Quand des équipes se rendaient à Tizi Ouzou, il était toujours le premier à les accueillir et à s'enquérir de leurs conditions de séjour, une preuve de plus de l'amour qu'il avait pour l'Algérie. Dommage que la maladie l'ait emporté. La JSK a perdu un ancien joueur et dirigeant qui l'a toujours servi avec loyauté. Waki i d awal i d-yewwi Mḥiddin Xalef ɣef Ḥanaci, yerra-yas tajmilt tameqqrant ɣef leqdic-ines. Voilà. Ak ibarek Rebbi a Dda Muḥend ɣef isallen-agi, ahan, nekkini, d ayen akka ɣur-k. Aba, tanemmirt-ik a Meqqran. Ma yella kra ad d-yenna, ar tikkelt nniḍen. Ncallah, ncallah. Tanemmirt a Meqqran. Ilaman, ad iɛan Rebbi. Jmaɛin, jmaɛin. Sawa ɛla xir, lehna. Ṣaḥ, merci. Jaken-d-yehna. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Tanemmirt i Meqqran, donc, i d-isawal i les États-Unis, ma tebɣam, wid kunwi ad d-ikkim, tessawaḍ ɣur-wen. Voilà, d Mḥiddin Xalef. Acḥal ay ur d-yehdir ara, Donc, imi s ara xedmen tirza, c'est l'occasion, yewwi-d kra n wawal akkagi, ciṭuḥ kan n wawal i d-yewwi ɣef la JSK, yewwi-d ɣef Ḥanaci, akked diɣenni, awal-agi d-yenna, la situation, elle est compliquée, la JSK, ɛla ḥsab-is, ɛla kulli ḥal, voilà. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekim, asawaḍ ɣur-wen. Takfarinas. Azul, azul a Takfarinas, lɛeslama-k. Azul a Dda Mu, azul fell-awen. Lɛeslama-k, ça va a Takfarinas? Wellah ça va, lḥemdullah. Sali cwiya la caméra akkagi ɣer d asawen. Sali cwiya. Akka, ad tsali cwiya. Qɛed-itt, qɛed-itt. Awa, xaṭi. Akka, ça va. Awa, truḥ, truḥ, awa, truḥ akken bezzaf. Voilà. Non, bezzaf i tessuliḍ d asawen, ilaq ad tt-id-tṣubbeḍ, araǧ. Akka? Ṣubb, bezzaf i d-truḥ ar d akessar akkagi. Ilaq tessali-tt akka d asawen, d asawen, d asawen. Ah, d'accord, a Dda Mu. Ɣer mec as. Tessali-tt d asawen, cwiya. Akkagi, ça va? Akkenni, bon, ça va, ça va, ad d-nini ça va, mais teṭṭerfeḍ bezzaf, truḥeḍ bezzaf ar lǧiha. Akka. Voilà, ruḥ akkenni, c'est bon. Aya, akkenni. Voilà, voilà, twalaḍ, tinna, c'est la meilleure position. Voilà. Atan Takfarinas di Kanada i ɣ-d-isawel. Lɛeslama-k a Takfarinas. Ça va? Amek? Ça va? Azul a Dda Muḥ Saɛid. Azul fell-ak. Lɛeslama-k. Ça va? Ça va, ça va. Amek akkit? Acu ara ɣ-d-tiniḍ, l'arbitre? Asawaḍ ɣur-k. L'arbitre, c'est vrai, qqaren waqila, min yettqiyyaten. Ha? Min qqaren l'arbitre waqila cwiya kan. Cwiya, wala cwiya. Yenna-yi-d Racid. Ha? Yenna-d Racid Ḥamutan, yenna-d wala cwiya kan. Ouais. Voilà. Yenna-d cwiya kan. Racid. Ad d-asen, ad sen-nefk la pâtisserie, ad sen-nefk lgaṭu, ad ččen, ad swen, ad sen-nefk tacekkart, ad ruḥen, c'est tout. D ayen deg-s. Voilà. Ulac, y a pas midi 14 heures, qqaren Ṛumi. Hada ma kan. Absolument. Hada ma kan. Ad ten-id-ṣareḥ, ad ččen seksu, ad ččen seksu, ad qqlen iman-nsen, ad ten-yaɣ wara, tout ça. Ad sen-nefk ayen ilaqen, ad uɣalen ar umkan-nsen. Nekkni nɛeddi. D ṣṣeḥ. Ulac l'arbitre, ulac amerqu zzwar. A Dda Mu. Ulac l'arbitre, ulac amerqu zzwar. Acu, c'est fini tura. Dayen, rrbeḥ, akken s-inawin. Acu, wihin, wihin, wihin. Tura ulac, y a pas d'histoire. Ẓer amek i s-inawin-a. Akka nekkni tura, akka. Akka nekkni tura, akka. Akka tura, aql-aɣ nuɣal-d d ṣṣeḥ. Nuɣal-d d ṣṣeḥ, nuɣal-d ar tidet. La JSK ad taf iman-is s ttawil, s ttawil, tuɣal-d ar tmurt n Leqbayel, tuɣal-d ar laṣel, tura amek s-nnan Lwennas, nekkni d laṣel, on va continuer. Voilà. C'est tout, a Dda Mu. Absolument. Agla deg-s. Oui, oui. D awal lɛali. Agla deg-s. D awal lɛali. Akka, a Dda Mu, akka d-nniɣ nekkini, je suis optimiste pour la qualification, hein? Ncallah, ncallah. Ncallah. Oui, nekkni on est optimiste, mais nkukra. Voilà, je suis optimiste. Je suis optimiste, je suis optimiste pour la qualification de la JSK. Ncallah. Pour le prochain tour. Oui. Ẓriɣ, normalement, quand je vais, ilaq ad nɛeddi, ulac l'arbitre, ulac wihin, ulac wihin. Ma d ayen, a Dda Mu, ma d pour le, akken d-yenna Xalef, sur notre compétition, je parle pas de ça parce que ça m'intéresse pas. Sans commentaire. Très bien. Je ne suis pas un hypocrite. Tanemmirt. Très bien. Tanemmirt, tanemmirt a Takfarinas. D'accord? Aya, d'accord a Takfarinas. Tanemmirt. Tanemmirt. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥa. Ɛla xir. Akka, nekni ur nbeddel ara, Canada, on change pas, d Leqbayel, qqim d Leqbayel, dagi ad yis. Tanemmirt. Bien sûr, bien sûr. Ḥader iman-ik. Eh oui. Ah, Takfarinas, iruḥ, dayen, iruḥ, iruḥ. Ah, iruḥ. Nwa asteqsi ɣef lvista, da yi-d-ixlef lvista lɛali. Ḥkan-iyi-d yiwen umkan, ḥkan-iyi-d yiwen umkan ɣef yiwen, ileḥḥu suivant ṛṛay-is, amek yettwali tilufa. Ad iwali tilufa qeɛdent ar tama, ad yetbeɛ, ad iwali ɛewjent, ad iwexxer, ad iruḥ ar tama nniḍen iqeɛden, et ainsi de suite, et ainsi de suite. Umbeɛd, kkren-d, yekker-d yiwen, yenna-yas: "Amek diɣenni?" Yenna-yas: "Ad tbeddleḍ lvista?" Yenna-yas: "Oui, beddleɣ lvista." Yenna-yas: "Ɛerḍeɣ akk lvistat nniḍen, am mi ur d-ufiɣ lvista i yi-ilaqen. Aya, ça va akkagi?" Wakini, par rapport à wid yettakuzin, ad ttruḥun, ad ttakuzin, ad s-inin tbeddleḍ lvista, ma yella ilaq ad telḥuḍ kan comme am winnat, am ikerri, neɣ mulac ala, mulac tbeddleḍ lvista. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ur nettɛeṭṭilet ara, ad neqqim ciṭuḥ yid-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yekki yid-neɣ. Nettkemmil. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul fell-awen, azul a Dda Muḥend Saɛid. Le son. Voilà. Fu, akka c'est bon. C'est bon. Amek a Naṣer, ça va? Ça va, lḥemdullah, a Dda Muḥend Saɛid, labas. Lḥemdullah. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Yella lxuf cwiya f l'arbitre, tesliḍ-d peut-être diɣen d acu i d-newwi ɣef Mḥiddin Xalef, tesliḍ-d Crif Mellal waqila yemlal d Ayt Saɛd Rebrab, twalaḍ le président la FIFA niqal ad d-iruḥ, taggara nnan-as ur d-yettruḥ ara. Neɣ nnan-as mazal ur d-ttruḥ ara, s leɛqel-ik kan, ur ttḥir ara, nnan-as ur ttḥir ara. Ur yewjid ara. Ih, nnan-as. Parce que mazal ur yewjid ara. Mazal ur wwant ara teɣrifin. Mazal. Nnan-as ur wwant ara teɣrifin. Ur d-newwi ara ssmid lɛali, ur yesɛi ssmid i d-newwi, ur yesɛi ara leɣri, alors uɣal-d abrid nniḍen. Voilà. Amek? D acu ara d-tiniḍ akk i taffa-yakini? Ata l'arbitrage dɣa iḍelli nehder, ma j'ai insisté f l'arbitrage. Dɣa iḍelli nehder, j'ai insisté f la qualité de l'arbitrage, ass-agi, c'est confirmé belli, oui. Iceyyeɛ l'arbitre yuɛer. I tura ma, tura, a Naṣer, a Naṣer, tura l'arbitre-agi, ma ceyyɛen-t-id ad yefavorizi la JSK, yelha neɣ xaṭi? Juste, mačči favori i yuɛren a Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad yexdem lxedma tazedgant, c'est tout. C'est le risque. D ayagi, parce que ma d-iruḥ un arbitre yesɛa les compétences, yeẓwer akk winnat, ur tettagadeḍ ara. Oui. Mais ma d-iruḥ yiwen, ma d-iruḥ yiwen fih cwiya lluc, amek yeqqar, yesɛa cwiya lluc, dexlet lxerǧat, comme yezmer ad k-iḥami, comme yezmer ad k-iɣḍem. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yettruḥ à l'avance akini, voilà, kulci mebruk lmaṛ. Yezmer dinna ad k-ixdeɛ, yerna en plus, pour ad une information nniḍen belli l'arbitre-agi ur t-wwin ara même pas di la CHAN-agi 2000, tagi i yelɛben la dernière fois, yettekki ara même pas deg-s. Oui. Yenna-ak il est Ça veut dire, par rapport à ses qualités. Yenna-d Racid Ḥamutan, zgelli on a échangé nekk yid-s akkagi. Yenna-d même au Rail de Conakry, tugi akk ad yarbitri timlilin-ines aseggas-agi iɛeddan, la saison dernière, ugin-t. Voilà. Xedmen une demande, la fédération-nsen, as-qqaren wagi ur yettuɣal akk ad yarbitri le match-nneɣ. Voilà. Même, il était déjà suspendu pour trois matchs en 2018, non. Il était suspendu trois matchs par rapport à mauvais arbitrage. Oui. Daɣen, netta deg arbitrin, yarbitri daɣen même l'équipe nationale. Dagi di Tchaker. Ur cfiɣ ara. Les éliminatoires la coupe. Ur cfiɣ ara. Arbitré les éliminatoires la coupe en 2018. En 2018, dagi di Tchaker, contre Bénin waqila. Oui. Tis snat, yesɛa problème, les cartons jaunes, ur yettak ara les cartons jaunes. Oui, hein. Donc, il faut faire attention. Arma ddan iḍarren-ik, yefka l'adversaire carton jaune. Donc, ils ont intérêt, les joueurs de la JSK, ur ttkontestin ara aṭas parce que mulac le prochain match ma ɛeddan qualifiés, il risque, amek i s-qqaren, il risque de suspension, hein, neɣ xaṭi? Mačči kan, ala, il risque, winnat, un jeu agressif, c'est la part le stade malien. Parce que c'est un type ur yettak ara carton jaune, kan akka arma iwala joueur-nni qrib i t-qlan iḍarren-is, yefka l'adversaire un carton jaune. Oui, oui. Ça veut dire, il risque ad yili le stade malien ad yili agressif. Oui. Eh ben, espérons que la JSK ad tɛeddi quand même, voilà. Ad tɛeddi avec moins de dégâts. Faut jouer, faut marquer. Voilà, il faut faire attention. D'ailleurs, hein, c'est un match, voilà, ulac le choix. Oui. C'est un match, il faut le gagner à tout prix, وخلاص, c'est le football. Ilaq ad trebḥen s les qualités, s le vice, s l'expérience, s kullec. Absolument. C'est comme ça l'Afrique. Ala, je suis optimiste, sincèrement, je suis optimiste. Tura, inchallah, tura ass n match, parce que si ara s-nini nwali l'effectif, est-ce que ad yili au complet neɣ ala? Inchallah, ur ttilin ara les blessés neɣ win. Dayagi, inchallah, c'est possible, pourquoi pas. Inchallah, inchallah, nruḥ plus loin aseggas-agi, hein. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. Nniḍen, ɣef la rencontre-agi neẓra entre le président actuel la JSK, Mass Mellal akked Rebrab, pour relancer les projets-nni, neɣ winna tura d-iban après d acu exactement le but-nni la rencontre. Oui. Parce que nesla les journaux, yenna yak winna, akkagi, mais ça reste des rumeurs. Donc c'est pas officiel. La, ulac la page officielle la JSK ur d-wwin ara même pas mlalen. Donc mazal, ilaq ad msefhamen, balak amek ara d-awin. Balak amek quelque chose. Voilà. Balak la relance-nni les travaux, neɣ winnat, neɣ, on verra après. Oui. Atan tura teɣli-d. Tura concernant Mass Xalef, Mass Xalef. Tura kan i d-teɣli une information, waḥed n 25 dqayeq akkinni, anda i d-nnan belli uɣalen les joueurs la JSK ɣer, uɣalen ɣer les entraînements, donc ad heggin, ils sont au grand complet. Ça veut dire, ulac win yuqmen, iblisin, neɣ, donc c'est ce qui est bien. Voilà. Yelha, yelha, c'est bien. Tura i tt-id-fkan. C'est bien. Daɣen yella niva. Anɛam? Daɣen tella, c'est la page l'USMA tessers-d une lettre de remerciement à la direction de la JSK, daɣen c'est quelque chose de bien. Oui. Yelha cwiṭ n lḥaǧa di le football. Oui. Les relations qui entre les clubs. Oui. Mais ur ẓriɣ ara acu ɣef la page officielle la JSK ur tt-id-ssersen ara. Voilà, sur la page officielle l'USMA pour le rapatriement le joueur-nsen. Ils ont remercié la direction JSK, à leur tête Mass Mellal. Ce qui est bien, daɣen cwiya yelhan les gestes am wigi. Bien sûr. Parce que quel que soit du football, ad neqqim football. Mais ḥwaǧen wayeḍ, c'est comme ça, hein. Absolument. C'est un bon geste. Football, c'est bien. C'est un bon geste. Bien sûr, c'est bien, c'est un bon geste. C'est un bon geste i texdem la JSK. Normal. Oui. C'est normal parce que le football du monde entier yettwaxdem pour rassembler les peuples. Oui. C'est ça, le football pour rassembler. N'a jamais été créé pour diviser. Non. Le football est fait pour rassembler. Bien sûr, ilaq d amɛiwen, le rassemblement plus amɛiwen gar trebbuyaɛ, gar les joueurs, gar les jeunes, ad myussanen, ad ttemɛiwanen, c'est ça le plus important. Voilà. Yella, c'est un bon geste, yella. J'aurais aimé ẓer la page n JSK ma tessers-it, neɣ, mais ur t-id-tesris ara, xaṭi. Ur t-id-tesris ara. Vérifier, ur t-id-tesris ara. Voilà. Et c'est ça le football, mais le vrai, c'est pour rassembler, pour, Absolument. Inchallah, plus tard, ad naméliorer cwiya di la relation, ad séparer le personnel akked le football, inchallah. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Bonsoir. Imi d-tsawleḍ, aya, bonsoir a Naṣer. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, slama. Tanemmirt i Naṣer di Paris i ɣ-d-isawel, voilà, mazal-d kra n ddqayeq, neḥbes, xas yeɛni walaɣ-ken teqwam, Allah ibarek ass-akini, aṭas yid-wen. Ad nwali, en attendant ad d-isiwel wabɛaḍ deg-wen imahat, ad nwali d acu i d-ketbem di Top Chat akini, JS Kabylie 86 At Mɛemmer, yenna-d azul a Dda Muḥend, en Kabylie, on nous a éduqués, azul, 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 lɛeslama. Anwi i d-issawalen? Muḥend Saɛid, ça va, labas? Ça va, lḥemdullah. Anwi i d-issawalen? D Lyas, d Lyas, a Dda Muḥend. Lyas, efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek i leɛnaya-k. Aǧǧa kan a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi. Xẓer kan anda tella tafat, ha? Voilà, ilaq ad d-tbineḍ. Voilà. Voilà, Lyas. Ansa d-tsawaleḍ a Lyas? On attend, on attend Lyas, il est coupé. Coupé la communication de Lyas. Donc, nniɣ-awen, llan wid i d-yettawin di le Top Chat, At Mɛemmer, yenna-d azul Dda Muḥend, donc, Kabylie nous a éduqués sur le respect de nos aînés. Je ne sais pas d'où vient ce manque de respect d'une partie de notre jeunesse. On te remercie pour le travail que tu fais. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Imi i d-tfehmeḍ akka, Allah ɣaleb, il y a certains ḥemmlen ad uqmen, ad semmin, ad xedmen les étiquettes, ayennat, nekkni nettɛic normal, bon, maɛlic, kul yiwen yettwali tilufa. Caɛban Ayt Ḥemmuda, pourquoi Khalef n'a pas aidé le président Hanachi, Allah yarḥmu, les 10 dernières années? Ma teffeɣ-it ufus, d acu ara k-id-iniɣ? Tagi c'est une question kan akka, anda teẓriḍ? Voilà. Muḥend, azul, azul, lɛeslama. Azul fell-ak. Azul, lɛeslama, anwa d-isawalen? Anɛam? Tura tqada kan, tesleḍ? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Oui, oui. Allô, ay tesleḍ? Akin selleɣ, xdem-d l'appel vidéo, leɛnaya-k. Ok. Aya. Anwa i d-isawalen, ansa d-tsawaleḍ? Ay, twalaḍ akka tura neɣ xaṭi? Anɛam? Yettwaliḍ la vidéo neɣ ala? Ur ttwaliɣ ara, rien. Voilà. Et tura? Ah, akka très bien. Ah, akka très bien. Il y a un bon éclairage. Voilà. Ah, jad abonné-agi. Abonné la JSK. Oui, oui, oui. Ah, taxṭiḍ. Ah. Amek tettiliḍ, ça va cwiya Dda Muḥend? Wallah, ça va, lḥemdullah. Donc, d Muḥend, yak, i d-yessawlen. D Muḥend, neɣ Muḥend ar Muḥend, tura déjà yiwet tikkelt, nehḍer ɣef tfellaḥt. Aywa, abba, lɛeslama-k. Ça va? Acḥal ayagi? Ça va, lḥemdullah, s wa fell-ak? Aql-aɣ, lḥemdullah, on essaye, voilà, on fait de notre mieux, nettɣima-d akka, nettqeṣṣir akkit leḥbab-nneɣ akkit, akken ma tellam, ça fait, bien sûr, ça fait plaisir ad d-qqimeɣ yid-wen akkagi, ad d-nettawi. Moi aussi, le plaisir est partagé. Voilà. Amek a Muḥend? Ça va. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Ça va, lḥemdullah. Ɣef terbaɛt imẓiyen n Leqbayel? Bien sûr, ɣef wacu ihi? Awi-d ɣef wayen k-iɛeǧben, ɛla kulli ḥal, en rapport avec le football, u xlaṣ. Wallah, ara k-d-iniɣ, qla ara d-nini ɣef terbaɛt-agi n JSK, aṭas, aṭas. Wallah. Xir Allah ara d-nini. Xir Allah, aṭas, aṭas. Mais nekkni, neqqim i lfutbol, ha? Neqqim i lfutbol, nekkni, on est objectif. On est objectif. Oui. Yak. Parce que aneggaru n tineggura, d Rebbi sebḥanu i yeẓran lḥeqq, i yeẓran, oui, i yeẓran ṣṣwab. Fehmeḍ? Absolument. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. D awal lɛali. Nekkni tura, acu ara k-d-iniɣ, ẓer, bɣiɣ ad tt-id-nebdu, ma bɣiɣ ad tt-id-nebdu si lqaɛ neɣ s ufella, akken tebɣiḍ akken. Non, ad tt-id-nebdu direct, ad nruḥ directement ɣer le sujet. Kečč, est-ce que keččini tkukraḍ kra n l'arbitrage i temlilit-agi d-itteddun neɣ xaṭi? Ala, xawi, ur kukraɣ ara l'arbitrage, ayɣer? Wallah. La JSK, quand même, turar timliliyin, d tarbaɛt tamezwart deg Lezzayer i yuraren timliliyin aṭas deg la Coupe d'Afrique, i teqbuct tifriqit, akka. Oui. Nekkni, ma nurar, ma tmarkaḍ, l'arbitre i k-yettara lbit. Oui, oui. Akka. Oui, oui. Ba, l'arbitre yezmer ad k-yekkes lbit mi yekcem ar ucebbak. Absolument. Kini ur kukraɣ ara l'arbitrage. Ala, xaṭi. Eh ben, tant mieux. Nettkel ɣef terbaɛt-nneɣ, ncallah. Walaɣ lmatch tura, Lwidad, le retour akked Stade Malien. Voilà. Oui. Daba, trois penalty i sen-yekkes i Lwidad. Tlata tiytiwin, c'est pas vrai. Voilà. Meqbel ad markin, meqbel ad markin Lwidad. Trois penalty. Aïe, aïe, aïe. Trois, valable, valable. D lbasket neɣ d lhandball. Akka. Oui, oui, oui. Nekk, tarbaɛt-agi, nekk mačči d asleɣmay, mais la VAN, d la VAN, Monsieur Qasad. Ad laɛben ɣef les ailes, ad laɛben ɣef lǧiha tazelmaḍt, neɣ lǧiha tayeffust. Oui. Ad nerbeḥ facilement, facilement. Ah oui, hein. Parce que Stade Malien yelɛeb avec trois stoppeurs. Tlata i tlemmast, i l'axe central. Oui, oui. Safi, ma kan la tɛeddiḍ, ɛeddi s rrif, rrif, ɛeddi s rrif, les centres au retrait, ad nerbeḥ facilement, facilement ad nerbeḥ. Inchallah. Wallah, facilement ad nerbeḥ. Ah, inchallah. A Dda Muḥend, argaz ɛali. Aql-aɣ nettqadar-ik mliḥ, mliḥ. Iɛuzz Rebbi. Partie des anciens, les anciens, isleɣmayen, imceǧǧaren imeqqranen, ineɣmasen, yebɣa ad iniɣ, ineɣmasen. Ad k-iɛuzz Rebbi. Oui, oui, ad k-iɛuzz Rebbi. Ma ineɣmasen-agi n tura, n tura, n tura, ad ten-id-yehdu Rebbi. Ilaq ad ruḥen ad ɣren. Ilaq ad ruḥen ad ɣren. Ilaq ad ruḥen ad cultivin. Ur ttraǧun ara akka i sen-yenna Crif Mellal. Ad d-awim l'info, ad d-awim ayen iṭerrun, réseaux sociaux. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Oui, oui, absolument. Parce que les réseaux sociaux, neɣ d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Tura, kul yiwen ad s-yefk lḥeqq-is, yaxi. Oui, oui, oui. Neɣ xaṭi? Oui. Est-ce que tu es d'accord avec moi, neɣ xaṭi? Non, nekk tura ad k-id-iniɣ les réseaux sociaux. Ad k-id-sfehmeɣ mliḥ les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux, mada biya. Les réseaux sociaux, yella wanda il y a des pages Facebook, il y a des pages Facebook crédibles. Ma tkecmeḍ la page n Ḥafiḍ Derradji, ça fait partie des réseaux sociaux. Neɣ akka? Akka. Ad tkecmeḍ la page n Samir Lamari, aneɣmas n Liberté. C'est une page Facebook, c'est les réseaux sociaux. Mais ils sont crédibles, ils sont crédibles. Acuɣef? Tamezwarut, ismawen-nsen banen, udmawen-nsen banen, u lxedma-nsen tban, lxedma-nsen tban. Mi tura yiwen ad d-ikteb JSK i quelque chose, vive JSK neɣ ayennat, u ad d-ikteb n'importe quoi. C'est pas crédible. Tura, ma yella la page, ad tili une page, ad s-nini pour une raison, pour une autre, tteffaren, ur d-skanayen ara anwi yellan les administrateurs principaux-nsen. Mais d acu, imi ara d-saken isallen, d isallen iṣeḥḥan. Mais ils sont vérifiables sur une longue période. Donc, ad s-tiniḍ, ma yefka-tt-id i la page-ina, c'est que tṣeḥḥa, parce que iwulef, twulfeḍ, yettak-d isallen lɛali iṣeḥḥan. D wagi. Donc, c'est comme ça akka i tleḥḥu. Parce que i la presse, i la presse, amek i tḍerru? I la presse, tesɛiḍ le journal. Le journal, il est identifié. Il est identifié. Aywa. Umbeɛd, il y a le journaliste. Il est identifié. C'est le texte-ines, la signature-ines. C'est une question de crédibilité. Bien sûr. Il est crédible. Lorsque quelqu'un est crédible, il signe avec sa signature, son propre nom. Llan wiyiḍ, llan wiyiḍ stenyayen avec des pseudonymes. Les pseudonymes, anda ten-ttaken les pseudonymes? Ticki ara yili un danger sur le journaliste. Mais le journal-ines, il est connu. Tfehmeḍ amek? Donc le journaliste-nni, ad yeffer l'identité-ines parce que il risque une agression, il risque akka, il risque akka. Mais l'article ad d-yessufeɣ, yessufeɣ-it-id dans un journal identifié. Ça veut dire, acuɣef l'identification? L'identification akken i nebnadem, aniwa, akka am nekki tura heddreɣ-d dakini. Ma nniɣ-d kac ḥaǧa, jerḥeɣ yiwen di lḥeqq-is, yesɛa lḥeqq ad iruḥ ad icetki fell-i u ad xellṣeɣ. Normal. Bien sûr. Yak akka. Donc voilà amek i leḥḥunt tlufa. Mais yiwen ad yesɛu une page anonyme, une page anonyme, ad igezzem deg leɛbad, ad yettuqam, ça veut dire ad ijerreḥ leɛbad, netta yetteffer. Atan fetḥen les pages s yismawen n tuddar n Leqbayel, or que c'est faux. Ih, bien sûr. Nekkni, on est objectif, personne n'est parfait, ḥaca Rebbi. Ḥaca Rebbi ikemmlen. Absolument. Lkamalu lillah, ya axi. Oui, oui. Ad nebdu tura tarbaɛt-agi, ad nebdu tarbaɛt-agi la JSK. La JSK Kabylie, xedmen-tt yergazen, ya axi. Oui. Irgazen i tt-ixedmen. Oui. Mačči menwala. Oui. Xedmen ccuhada i tt-ixedmen. Xedmen ccuhada, wallah yerḥem ccuhada. Mačči menwala i tt-ixedmen. Oui. Akka. Oui. La JSK tesɛa 43 n ccuhada, 43 martyrs, akka. Voilà, oui, oui. Gar-asen Ukil Remḍan, Ukil Remḍan, f ssma n stade-nni, Ukil Remḍan, dinna rrif la culture, en face n Suflani. Akka. Oui. Ad nebdu tura, yeɛni ad bduɣ s wadda wadali, rapidement, ur ttɛeṭṭileɣ ara. La JSK tuli dans 69, ar uḥric amezwaru, ya axi. Oui, oui. Malgré que mérité d'aller en 63, sabotin-aneɣ, toujours akken Muludya, ẓḍamik, newwet 7 snin bac ad nali, zemreɣ ad d-iniɣ, imezwura-nneɣ, llan wid i ɣ-yettilin, nebna la JSK, llan wid nessen, llan wid ur nessin ara, llan wid, tfehmeḍ-iyi-d amek? D aḥureb i ḥurben bac i tarbaɛt-agi, d aḥureb i ḥurben, ya axi. Ulin dans 69, ya axi. 1969, Ali Ben Ferḥ, entraîneur. Entraîneur joueur, akka. Newweḍ-d 69, armi d 72, 73, newwi tilɣuɣa tamezwarut. Oui. Le premier tilɣuɣa tamezwarut. En 73. 74, rebelote. Absolument. Umbeɛd 75 akken Muludya, le grand Muludya. 76, iruḥ-aɣ la dernière journée Tizi Wezzu. Oui. Ukil Remḍan, JSK, MCA 2-2. Oui. 2-2. Ula d ḥeḍran akk. Le grand Muludya, Ayt Muhub, Boudina, Lɛarusi, Zennir, Meḥyuz, Baci, Bousri, Ben Ccix. suite, tfehmeḍ-iyi-d amek? Une grande équipe. Wwin-aɣ match nul. Oui, oui. Amek? C'est une grande équipe. Wwin-aɣ match nul, Oui. Et en 76. Umbeɛd, tellement JSK teǧhed, 77 rran champion-nni. Akka. Oui, oui. 17, newwi le doublé-nni, 77, 78, 79, 80, 80, newwi championnat daɣen, akka. Oui. Bon, illa meqbel, illa Dda Manṣur Ɛebduc, umbeɛd yusa-d Lḥaǧ Umniya, Lḥaǧ Umniya yusa-d Ɛebdelqader Xalef, Ɛebdelqader Xalef, armi yewweḍ leɛfu Rebbi, yeṭṭef-itt Dda Busad Belqasi. Oui. Akka. Oui. Dda Busad Belqasi ikemmel abrid-nni, armi d, imagine, 80, armi d 90, la JSK a gagné sept championnats. D awal i s-id-iheddren, hein. Oui, oui. On a plané sur le football national, hein. Akka neɣ xaṭi? Absolument. Umbeɛd, 90, newwi la Coupe d'Afrique, parce que la formation, annu armi la formation-nni, en 90, ḥebsen des monuments la JSK, en 90. Oui. Yeḥbes, bon, Belḥsen iruḥ ar Tiaret, Beḥbuḥ iruḥ ar Sonatrach, Belɛid Uḥeffaf, Belɛid Cfiɣ ar Yuqi. Akka. Mais la JSK, tellement tformi-d les joueurs, tformi-d Ayt Ṭahar, Meftaḥ, Ḥamennad, Amaouch, tfehmeḍ-iyi-d amek? Oui, oui. En 90, ils étaient intégrés à l'équipe senior. Ur nḥuss ara le changement-nni, xaṭi. En 90. Oui, oui. Musa Ṣayeb, newwi-t-id di berra, Ḥakim Meddan, newwi-t-id di berra, maɛlic, merḥba yes-sen. Oui. Ur nḥuss ara i ltimwani, ur nḥuss ara, neɣ ala? Oui, oui. Newwi champion, la Coupe des Champions, neɣ xaṭi? Oui. 91, 91. Nḍegger la finale la Coupe d'Algérie, le MOC de Constantine champion. 92, newweḍ la finale qrib neɣli. 93, nmériti nawi championnat. Iruḥ akka, kksen-aɣ-t kan akkagi. Ccawiya tewwi-t, Lmulay Amsiw, akked Ccawiya, xemna tinatin. Almuhim, mbeɛd ad d-awḍeɣ à l'ancienne direction, ya axi. Oui, oui. Tebɛid mliḥ acu bɣa yedin. Nekk, je suis objectif. L'ancienne direction texdem ayen yelhan, texdem ayen n diri. Oui. Akka neɣ xaṭi? Awal lɛali. En 94, JSK Ɛin Mila, lliɣ i stade. Couvre-feu, lliɣ i stade. Oui. Limin Zerwal, baṭel à stade. Je garde même le ticket à ɣur-i. Oui, oui. Couvre-feu, hein? Mais je m'arrête 94, l'effectif-nni yesɛa, c'est un effectif s anawi la Coupe d'Afrique. Oui. 95, newwi champion de la Coupe d'Afrique. Je te confirme, ya. Arsi tkumaṣa macakel la JSK, macakel la JSK, kumaṣan i 96 taliḍ d asawen. Avec tous mes respects, oui, et l'ancienne direction. Oui. Même l'ancien président, wessneɣ, u hedreɣ yis-s akken i hedreɣ yid-k. A Muḥend, a Muḥend, ur d-nettawi ara akk amezruy n la JSK tura. Ruḥ directement d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Iniɣ ayɣer? Non, c'est très important. Xaṭi, c'est très important bac ad tfehmeḍ lmeqsud-iw d acu. Ruḥ. 95, 95, tuli-d l'USMA, domini football national, armi d 2004 i newwi championnat. 9 snin. 9 ans. Ilaq ad yuɣal Ayt Ǧudi akked Musa Ṣayeb. Le championnat de 2004, 50% de Ṣayeb Musa. Weḥd-s. 50% de Musa. Akka neɣ xaṭi? Oui, oui. Siẓ iman-ik cwiya la caméra ar tama-yin. Siẓ cwiya iman-ik ar la caméra, parce que mulac, voilà. Voilà. Acu bɣa d-iniɣ? Je ne suis pas en train de faire un procès, xaṭi. Oui. Mais ad d-fkeɣ bac ad d-smektiɣ la nouvelle génération-agi ur neẓri ara ttarix. Oui. Akka neɣ xaṭi? Oui, oui. La nouvelle génération, ilaq ad tẓer ttarix. Parce que yiwen yesɛan 20 sna ass-agi, d argaz. En 2000, en 2020, d argaz, argaz ɛali. Absolument. Akka neɣ xaṭi? Oui, oui. Snin ur newwi ara championnat. Akka neɣ xaṭi? Oui. Newwi-t en 2004, yuɣal-d Ayt Ǧudi, yuɣal-d mmi-s n la JSK, Musa Ṣayeb. Akka neɣ xaṭi? Oui. Ilaq ad tini, lmeqsud-iw bac ad ruḥeɣ, la JSK laqen-as warraw-is. Oui. Xas ad d-nawi si berra, ad d-nawi win ur nesɛi ara ɣur-neɣ nekkni. Win ur nesɛi ara ɣur-neɣ. Oui. Akka neɣ xaṭi? Avec tout le respect. Parce que, ad d-fkeɣ un exemple, Yusef Ɛeṭṭal. Ilɛeb la JSK, ɣef lǧal n transport, qeddmen-t i la JSK, iruḥ. pour X raison, atan akka tura la valeur marchande-ines 35 millions d'euros. D awal i s-id-iheddren. Ad k-d-hedreɣ avec 1 plus 1, mačči ad d-wteɣ, ma d-wteɣ, sɛiɣ lḥeqq. Amek d amek? Avec tous mes respects a Dda Muḥend, ttqadareɣ acu txeddmeḍ, mais c'est ça la vérité. Neɣ ala? Tura kuni yusa-d ṛṛayes-agi ajdid, Mass Crif Mellal, yak? Direction-agi d-yusan, atan yewwi-d un projet, ad s-neṣber, la fin de saison nexdem les bilans. Yella wanda yessewqem, yella wanda yessexṣer. Neɣ xaṭi? Ay, c'est ça, la, inat. Mais bac kan ad neɣli kan fell-as kan akka, yini, d lɛib fell-aneɣ. Ma ḍelmeɣ, ṣafi Allah. Iwacu ayɣer? Amek? Les chaînes de télévision kamel ɣlint-d fell-as. Iṣaḥafiyen akk ɣlin-d fell-as. La fédération teɣli-d fell-as. La Ligue nationale, qui n'est pas réglementaire, teɣli-d fell-as. D acu, ṣafi, d acu d wakini? Est-ce que tfehmeḍ acu ad d-iniɣ? D awal lɛali. Oui, oui. La fin de saison, ad nexdem les bilans, argaz-agi, mi yessuqem, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi ur yessuqem ara, ad nwali amek ara nexdem. Mačči d asabuṭi ara nettsabuṭi. Absolument. Nekkini ad s-semmiɣ i argaz Ɛli Dda Muḥend ayagi ṭṭarun, c'est du sabotage. C'est du pur sabotage. C'est du pur sabotage. Ay d-iniɣ ayɣer? Ad d-uɣaleɣ ɣer ssiyasa. Ssiyasa mačči d Non, non, ala, xaṭi, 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 xaṭi. A Muḥend, xaṭi, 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 xaṭi. Domaine sportif. Dans le domaine sportif. Xaṭi. Mačči d tiyita d-wteɣ. Xaṭi, xaṭi, a Muḥend, a Muḥend. A Muḥend. Xedmeɣ lmacakil, les problèmes. Non, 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 xaṭi. Le principe, il est clair. Ad tcekkreḍ yiwen, ad d-tewteḍ deg wayeḍ, xaṭi. Nekkni ur ttwaqbal ara waya. Xaṭi. Ssiyasa d-iniki. Tenniḍ, tenniḍ, y a pas de problème, ça s'arrête là. Tura llan wid ara d-isiwlen nniḍen a Muḥend. Tanemmirt-ik. Arǧu, ad nɛeddi awal-nni nniḍen. Bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ aseqsi, err-iyi-d fell-as. Ur yi-d-testeqsi ara, xaṭi, xaṭi. Taki n usteqsi kerheɣ-tt. Kerheɣ-tt tiki n usteqsi, kerheɣ yiwen ad yi-d-isteqsi en direct. Tebɣiḍ ad yi-d-testeqsiḍ, steqsi-d avant l'émission, neɣ après l'émission, balak ad k-id-jawbeɣ. Parce que ara a Muḥend, a Muḥend, a Muḥend, nekki d aneɣmas. Nekk d aneɣmas, ssneɣ lxedma-w, akka? Ssneɣ lxedma-w. Tura keččini tzemreḍ s usteqsi-inek, asteqsi tiswiɛin, c'est une information. Neɣ c'est une fausse information. Arajid, arajid, arajid. Imi ara yi-d-testeqsiḍ, yezmer lḥal s usteqsi-nni ad d-tefkeḍ c'est une fausse information. Ur k-ttaǧǧaɣ ara ad d-tefkeḍ une fausse information, ad d-commentiḍ les informations-inu, d'accord, i d-newwi ɣer dakini. Ad nehder fell-asent, mais ad iyi-d-tjebdeḍ des sujets neɣ xaṭi, ala, ala, a Muḥend. Tanemmirt a Muḥend. Tfehmeḍ-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Tfehmeḍ ara? Ur yi-tefhimeḍ ara, tu m'as pas compris. Ah, je t'ai pas compris, nniɣ-ak-id les règles amek i leḥḥunt. Thedreḍ, aql-ak thedreḍ qrib nnefṣ n ssaɛa a Muḥend. Tewwiḍ-d ttarix, tenniḍ-d ayennat, tenniḍ-d ayennat amek i tettwaliḍ la direction actuelle, tcekkreḍ-tt-id, y a aucun problème. Mais ad tebduḍ ad d-tekkateḍ i yexṣim nniḍen, ala, xaṭi, nekkni ur nkeččem ara i tikli. Ur d-wteɣ, ala, xaṭi. C'est tout. Efk-iyi-d le professionnalisme en Algérie, le professionnalisme en Algérie, amek i yella le professionnalisme, amek i yella l'amateurisme. Hata. A Muḥend, a Muḥend, ma yehda-k Rebbi. A Muḥend, ma yehda-k Rebbi. Ass-akini nhedder sur un sujet. Le match i d-itteddun, ǧǧiɣ-k thedreḍ, tjebdeḍ-d amezruy, la JSK, tenniḍ-d akk ṛṛay-ik, dayen, dayen, ciṭuḥ kan i imelliḥen, akka i qqaren Leqbayel-nneɣ. Uɣal-d abrid nniḍen, ad nehder ɣef le professionnalisme. Uɣal-d abrid nniḍen, ad nehder ɣef le professionnalisme. Ass-akini, ass-akini, twalaḍ d acu i d-newwi, la matière i f ara d-ndiscuti. C'est tout. Y a pas de problème, xedmeɣ lmacakil nekk, xedmeɣ les problèmes. D acu ay txedmeḍ lmacakil? Mačči ḥaǧa d ay txedmeḍ lmacakil-nneɣ. On reste dans le sujet. Déjà tɛeṭṭleḍ akkagi, c'est pas normal. Ah, ṭṭef-ik-id yiwwas, acu, normal. Maɛlic, uɣal-d abrid nniḍen, ad nehder ɣef le professionnalisme. Pas de problème, ad nehder ɣef wayen k-iɛeǧben, ad nehder. Pas de problème. Aywa, le prochain match ad nerbeḥ, ça va. Voilà, inchallah. Bien sûr. Inchallah. On a une bonne équipe, on a de bons jeunes, on va qualifier, inchallah. Inchallah, inchallah, Mohand. Voilà. Championnat, on aura un bon classement, hein, qui dit. Eh ben, très bien. Merci. Merci beaucoup, a Mohand. Tawa ɛla xir, semḥ-iyi kan ma Xaṭi, y a aucun problème. Tenniḍ-d awal-ik normal. Tanemmirt. Merci beaucoup. Iruḥ Muḥend, ikupi, neɣ s anwi i s-d-yessawlen, ah? Cwiya, d aya kan. Voilà, truḥ l'image-inek, voilà. Truḥ l'image-inek a Muḥend. Voilà. Tanemmirt-ik a Muḥend. Voilà, donc, tanemmirt a Muḥend, s anwi i k-id-yessawlen, atan tebluki l'image-inek, awen-tt-id-sekneɣ, attan, mazal-itt reconnexion, la connexion-ines neɣ amek, tuqem, texṣer, voilà. Nehḍer 21 minutes, 21 dqayeq i nehḍer nekk yid-s. Normalement, ciṭuḥ kan i yemliḥen. Voilà. Azul. Azul. A Muḥend, azul fell-ak. Azul, lɛeslama. Anwa waki d-yessawalen? Farid di Fransa. Anwa? Farid. Farid di Fransa, oui. Farid di Fransa. Lɛeslama-k a Farid. Amek i tettiliḍ? Ça va? Vous allez bien? Farid, tettwalim-d Farid. Aql-aɣ, Aywa. Aql-aɣ nettwali toujours lxedma-inek, nettwali ton travail, franchement, c'est rien à dire. Tanemmirt-ik. Ula nekk ttwaliɣ tettcabiḍ ar yiwen, ur ẓriɣ ara ma d winna. Ṭṭfeɣ-k. Ṭṭfeɣ-k. Ah, ouais, voilà. Ula nekk ttwaliɣ, ɛni nekk ur ttwaliɣ ara, neɣ? Voilà, nemlal-d ar dagini, ha? Justement, ouais. Donc, voilà, Farid, tettwalim ixeddem-d les lives deg winat, surtout diffusé par, amek i s-qqaren, JSK Seul contre tous. Dinna i d-yettɛeddayen les lives-nni. Neɣ anda? C'est ça. Din i ten-nettwali. Akka, akka. Oui. Akka, a Dda Muḥend. Amek a Farid, ça va? Justement. Donc, alors, ça va, alhamdoulilah. Donc, aql-aɣ irkelli nqeddec dakini, on essaie de, nekkni l'objectif-nneɣ, nebɣa ad nesdakkel akk les supporters de la JSK. Oui. L'objectif-nneɣ nekkni nebɣa ad s-nini les supporters de la JSK, yelha winna iṣebren ciṭuḥ, yelha winna yessen d acu i qqaren lqima n ubalu, yelha winna yettqadaren irkazen. Absolument. Nekkni, taqbaylit, lmermu d tagmat. Nekkni taqbaylit lmermu d lḥerma, lmermu taqbaylit-nneɣ nekkni, toute une histoire. Oui. Acu ad nini tura, nehder kan ɣef wayen yeɛnan nekkni, akka, nexdem-d akka les lives-agi-nni, j'espère, en plus, nettawi-d les informations ɛla kulli ḥal di la source, mačči d akellex, ur nettkellix ara ɣef les supporters de la JSK, parce que Oui. Nekkni, a Dda Muḥend, aql-aɣ d arraw n tmurt. Aql-aɣ, kečč d Tmizar, nekkini d Iɣil d Tibwa. Oui. Donc, lɣaci-nneɣ ssnen-aɣ, tfehmeḍ? Absolument. Voilà. Donc, concernant le match de la JSK, nekk ad k-d-iniɣ, concernant le match de la JSK, le match i d-iteddun, nekk ad k-d-iniɣ qbel match ar tkukra, parce que question d'arbitrage. Parce que ma twaliḍ l'arbitre africain, la, ad k-d-iniɣ ttagadeɣ-t. Absolument. Donc, la seule réponse pour Inat, igad i teɛna temsalt l'équipe de la JSK, c'est un match d'individualité. Donc, la JSK, Oui. Bac ad terbeḥ le match-agi, ilaq ad telɛeb sur les côtés. Oui. Parce que l'équipe malienne akini, ḥaǧa les côtés, ḥaǧa les côtés xuṣṣen mliḥ mliḥ. Donc, sɛan tiyita, l'axe deffir, ttuɣalen ar deffir. Nessaram, donc, nesɛa l'équipe ɛla kulli ḥal, il faut pas, nesɛa l'équipe, j'espère, d ayen les joueurs-nsen, hada ma kan. Absolument. Inchallah, inchallah, quand même, akka. Nugad, nekkini imi d-zgelli mbaddaleɣ un peu des messages nekk d umeddakel-iw Rachid Ḥamutan, yenna-d l'arbitre, yenna-d, il n'a pas une bonne réputation. Voilà d acu i d-yenna, yenna-d, donc yefka-d des éléments d'information akkagi, yenna-d d netta i arbitrin timlilit taneggarut gar le Stade Malien akked le Wydad de Casablanca, waqila. Yenna-d, Ah, c'est une catastrophe. Voilà, c'est une catastrophe. Trois penalties, voilà. Trois penalties nekkes, voilà. Trois penalties nekkes, et justement, enfin, qui dit, c'est, j'espère ass-nni Ben Saïh ad yili en forme, j'espère Ḥemrun, voilà, il va être en forme. Et akked winna-nni, win qqaren le 9-nni-nneɣ, j'espère ad ilin en bonne forme, absolument, avec les individualités qui, j'ai l'espoir qu'on peut gagner 2 à 0. Inchallah, inchallah, quand même, on espère, voilà, donc, il y a tout là. Ils ont un but en retard. Ensuite, il faut gérer l'arbitre dernier. Donc, il y a un but en retard, i sɛan. Rnu, il faut gérer l'arbitre. C'est un peu compliqué, mais zemren ma bɣan. Ma bɣan, ma forcin iman-nsen, inchallah, ad d-awin, il faut un maximum de buts pour éviter la surprise de l'arbitre. Ilaq ad d-awin aṭas les buts. Ma yella kan un seul but, wala yezmer la dernière minute ad yefk un penalty neɣ ad yuqem, ad yessexṣer la JSK. Ilaq au moins sɛun pendant une bonne période, jusqu'à la fin, une avance de deux buts, neɣ kac ḥaǧa. Voilà. Mulac, Acu ara k-id-iniɣ? Tarbaɛt-agi n Stade Mali, tarbaɛt n Stade Mali, kan ḥaǧa physique xuṣṣen mliḥ, tfehmeḍ xaṭi. C'est-à-dire, ils ont commencé le championnat récemment, mačči aṭas ayagi. Donc la JSK, ilaq ad texdem la pression pendant 25 minutes, bac l'équipe-agi n Mali ur tezmir ad teṭṭef 90 minutes. Tfehmeḍ xaṭi, ur tezmir ad teṭṭef 90 minutes. Ilaq la JSK, ma tmarki le premier but, sache quelque chose, l'équipe de Mali obligée de faire, obligée de faire. Donc, ad yili beaucoup d'espace. Bon, je suis pas placé pour parler de tout ce qui est technique, neɣ d acu, d tamuɣli-inu. Et il y a l'entraîneur sur place, voilà. Donc, nettmenni ad terbeḥ l'équipe-agi, nettmenni la stabilité, terbeḥ la JSK, parce que d ayla-nneɣ. Absolument. D ayagi i nettmenni a Dda Muḥend. Eh ben, tanemmirt-ik a Farid. Merci, merci mi ɣ-d-tessawleḍ. Ben, on a fait connaissance akkagi en direct. Voilà. Wi k-ttwaliɣ de temps à autre, bien sûr, ttwaliɣ, tabaɛeɣ wi nekkini leqdic-inek, les lives i txeddmeḍ, c'est bien, il faut continuer. Voilà. Ulac am la modération. Ulac am la modération. Lorsqu'on est modéré, ad d-nawi kac ḥaǧa lɛali. Lorsqu'on est excessif, llan wid ixeddmen des lives, ils sont excessifs, aynat, ils sont à la limite de l'extrémisme, tinna ur ilaq ara. Tinna ilaq imdanen ad d-uɣalen ɣer leɛqel-nsen, il faut du bon sens. Acu ara k-id-iniɣ, tettɣiḍ-iyi la génération des scanner-agi, parce que ur ssinen ara la JSK. Oui. Llan xya lɛibad ttxlaqen-d les pages juste pour, ẓer, c'est-à-dire bac juste kan ad rebḥen idrimen deg-sent. Oui. Ur ttaken ara les informations lɛali. Malheureusement, aṭas i sen-yesmeḥsisen. Moi, je pense que la page-agi i nxeddem akka, nekkni, mu nṣeffa ara, nekkini, je demande à tout le monde de désabonner, mačči que d'abonner. Parce que nekkni nettqellib tidet, nettak-d la source iṣeḥḥan, ur nezmir ara ad neskiddeb ɣef les supporters n la JSK. Nekkni ur nettxezzir ara akka la presse-agi nniḍen. La presse-agi-nni, saki ur ttaken ara ismawen-nsen. Nekkni azekka, zemreɣ ad tḥaseb la justice ma neskaddeb ɣef, neɣ ad ninventer des choses akka. Non, mais tura, donc voilà, par rapport à Farid, par rapport à la presse, la presse identifiée, comme les journaux, akini, le Buteur, Lheddaf, les chaînes, ayen akk. Ils font le travail, il y a un travail d'information qui est fait, on ne peut pas le négliger, on ne peut pas l'ignorer. Bien sûr, il y a de temps à autre des informations à travers les titres i xeddmen les journaux-nni, c'est pour attirer la clientèle, bac ad aɣen ajournal, widak-nni, ça, parfois, c'est pour provoquer le public, bac ad yaɣ le journal pour le découvrir, mais imi ad txeẓreḍ à l'intérieur, il n'y a pas grand-chose. Yernu, le journal, akken yebɣu yili lḥal, un article de presse, lorsqu'il est publié, tella la justice. Il est identifié. Le lieu, yessnen-t. Il y a tout un ensemble d'instruments, yiwen ma yeddifami wayeḍ, ad iruḥ ad t-yaṭaki en justice, ad t-yuqem, il y a le démenti, il y a beaucoup d'instruments. Donc, ur nezmir ara, axaṭer la presse sportive nuḥwaǧ-itt diɣen. Il faut pas l'oublier. La presse sportive, nuḥwaǧ-itt akken tuḥwaǧ, akken le public yuḥwaǧ-itt, le supporter yuḥwaǧ-itt. Imaginons ad ḥebsen akk la presse sportive, anda ara d-tawiḍ isallen? Ḥsub s les pages Facebook ara d-tawiḍ les informations? Non. C'est les journaux-yakini. D wiki i ixeddmen, ils sont sur le terrain, yernu diɣen les conditions de travail-nsen, je connais un peu les journalistes sportifs, avec les conditions, elles sont difficiles. C'est pas facile ad d-awin une information dans n'importe quel club, ur d-hedder ara kan ɣef la JSK, hein. Même dans d'autres clubs, sɛan, yella wanda ttafen des difficultés pour ramener l'information, pour filmer, pour, voilà, pour interviewer des joueurs. Wakini akk ilaq yiwen ad t-yexdem di lmizan. D wagi kan i zemreɣ ad t-id-rnuɣ pour la presse. Voilà, Farid. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend, tanemmirt i leqdic-inek. Et puis, vive JSK, vive Lxumani, diɣen keččini. Menɛac ad d-taliḍ akka live neɣ kuni diɣen. Ncallah, ncallah. Vendredi-agi, ma yufa-k lḥal, awi-d ukan ad d-tmeslayeḍ, ac nefk lweqt, keččini tesɛiḍ tamuɣli aṭas ɣef la JSK, aṭas ara d-tesfehmeḍ, aṭas ara d-nini. Ncallah. Je vais essayer. Je vais essayer. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Farid, mi d-ikka yid-neɣ. Wa nekkini, j'apprécie beaucoup le travail i txeddmem. Yella wanda akka nemčaqlal yiwen n lweqt akken ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ imir, cwiya, axaṭer yiwen ubrid yeḍra-d un petit fait akkenni, anda la page-nni anda txeddmeḍ les lives, c'est-à-dire ils ont repris quelque chose qui est une attaque gratuite, lxedma i xeddmeɣ. Umbeɛd, netta lḥaqiqa, si tu reprends lḥaǧa kam tinna, umbeɛd tu ouvres la voie au commentaire, ça veut dire tettikiḍ i lxedma-nni n wayeḍ. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Donc, je l'ai signalé, bon, kksen-tt, ɛla kulli ḥal, kksen-tt l'information-nni, il faut pas donner du lait, akken qqaren, il faut pas donner du lait i leḥwayeǧ n diri. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, mais je reste, j'apprécie beaucoup lxedma yettwaxedmen i la page-nwen, surtout les lives d lɛali. Voilà, faut continuer. Tanemmirt-ik a Farid. Tanemmirt-inek, tanemmirt a Dda Muḥend. Au plaisir. Afus deg ufus, akken qqaren akkenni, Ncallah. Tadukli, tanemmirt-inek. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Bqa ɛla xir. Slama. Tanemmirt i Farid, teslam-as-id, tzemrem ad tettwalim les lives-ines di la page JSK, Seul contre tous. Ixeddem un bon travail dinna, il permet aux gens de communiquer, d'exprimer le point de vue-nsen, et cetera. Voilà. Awi-d isawalen nniḍen. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Ala sslama, kan wa wakini i d-isawalen. Waki d ajdid. Ḥakim si Legliz. Ḥakim si l'Angleterre. Ḥakim di Legliz. Arǧu-d ad beddleɣ isem. Ḥakim si l'Angleterre. Ḥakim di l'Angleterre, ilaq ad beddleɣ isem akka dakini. Voilà. Ḥakim de Londres. Anda i Londres? I Londres, anda? Muḥend Saɛid, netta. Ha? I Londres, neɣ anda? Xaṭi, mačči Londres, Oxford, ma tessneḍ Oxford. Oxford. L'université d'Oxford. C'est ça. Anda tella l'université connue. Voilà, Oxford. Voilà. Tcaɛ Oxford, c'est même le vaccin, il a été, ah oui, le vaccin de corona, il a été créé هنا. Ah, voilà. Eh ben, c'est bien. Amek, oui, oui, Oxford. Yeah. Le vaccin anglais, enfin, le vaccin anglais. Eh, vaccin anglais. Eh. Premièrement, je vous remercie beaucoup pour votre travail. Merci. Monsieur Rachid Hamoutan. Merci beaucoup. Vous êtes mille fois mieux que les chaînes TV i nesɛa deg Lezzayer. Vous êtes mille fois, vous êtes fiable mille fois que les chaînes TV i nettmuqul. Eh ben, ad k-iɛuzz Rebbi. Awalen sɛiɣ, non, vous êtes definitely, nekk ẓerreɣ-ken kenwi, ur ẓerreɣ ara les chaînes TV n Lezzayer, xaṭer ils sont pas objectifs, hein. Ouais, bah. Ils ont, les chaînes TV n Lezzayer, ils sont pas sportifs, Lheddaf, ou il faut pas citer. Les trois sujets tesɛiḍ tura, kečči, le match, l'arbitrage, oui, l'arbitrage et la réunion de Mellal avec Rebrab et Monsieur Khalef. Voilà. Pour les deux premiers, pour Rebrab, on n'a rien. C'est une réunion, on n'a rien de plus. C'est une réunion, ça reste une réunion, on n'a rien. Oui. Cmut nesɛi, yeɛni, d acu ad d-nemmel, xaṭer ur neɛlim ara. On va pas commenter une chose qu'on ne sait pas. Ur d-yeffiɣ wara, ur d-yeffiɣ wara un peu plus, voilà. Monsieur Khalef, Monsieur Khalef Mahiddin, c'est un grand monsieur. Ouais. Et puis, c'est un intellectuel, qbel ma ikun, qbel ma ad yili d un entraîneur, c'est un intellectuel, et puis, c'est, ɛla ḥsab d acu ɣriɣ, ɣriɣ l'article-nni-ines, d acu i d-ketben fell-as, il est un peu diplomatique, il est très diplomate, il faut faire plaisir à tout le monde, c'est à son âge, il veut pas quelqu'un qui yessen ad d-issiwel, c'est bien, on a besoin des hommes hakdak. Win yenna-yak je suis pas hypocrite, je suis pas d'accord معاه. Win i d-yennan je suis pas hypocrite, c'est pas de l'hypocrisie. Quelquefois, c'est pas ce qu'on dit, c'est comment on le dit. Oui. C'est ça le, llan leɛbad ssnen ad ssiwlen, c'est un peu des, il faut être à sa place, à son âge. Oui. Et son parcours pour juger est-ce que il est, non, il faut pas dire ça. Il a ses raisons pour parler comme ça. Alors on le respecte, il a beaucoup donné à la JSK. Oui. Même l'équipe nationale, le football algérien en général. Oui. Si ma nensawc, هو اللي نسيقر بحال l'Allemagne, 82. Absolument. Même il a changé la physionomie à l'équipe nationale. أنا زريغ l'interview avec une chaîne marocaine. Oui. Il a changé la façon de jeu à l'équipe nationale في 82, le fameux score تاع 5 à 1 au Maroc. Oui. Il a changé, نسيت ديش من بن سراولا، Oui. Goumrini sont rapides, il a changé كاع، يبدل لك la façon de jeu تاع هذيك les contre-attaques rapides و على بن شيخ كي علي remplaçant, il est lourd. Oui. Pour des raisons tactiques. Ça y est, خلاص, ça y est. Pour l'arbitrage, أنا tenniḍ-d kečči, Dda Muḥend, tenniḍ-d Vita Club elle a refusé l'arbitre. Est-ce que JSK pourra faire ça ولا لا لا؟ Bien sûr. ولا c'est trop tard? Pourquoi pas la JSK ne le fait pas? Normalement, ils peuvent le faire. Attends déjà, si il est un peu louche. Nnan-ak, ur ẓriɣ ara anta l'équipe-nni, ẓriɣ ma Lmuludya neɣ neɣ, ils ont demandé, ils ont récusé un arbitre. Ass-akini, j'ai pas noté. C'est leur droit, non? Bien sûr, chaque équipe elle a le droit, mais il faut donner des arguments. Mačči kan ad tawiḍ l'arbitre u xlaṣ. Il faut donner des arguments. Donc, je pense pas. Généralement, les arbitres, شوف, généralement, les arbitres africains, hein, les arbitres africains, ils favorisent généralement l'équipe locale. Oui. C'est rare وين تزار un arbitre africain favorise l'équipe visiteuse. C'est rare, je pense pas. On ne sait jamais. Mais il faut se méfier de cet arbitre. Et la meilleure façon de se méfier de cet arbitre, c'est de marquer d'entrée. Voilà. Et marquer plusieurs. Marquer le premier, finir la première mi-temps. Finir la première mi-temps 2 à 0. igérer la deuxième mi-temps. Oui. Même, يعني, Mamour Kanar, le Stade Malien, on n'est pas éliminé. C'est la meilleure, on marque deux. Absolument. On finit la première mi-temps, sin ulac. Oui. Et puis, ومن بعد، ديني، à mon avis, tactique, ماشي هاد السي ولا أنا ما ندخلش، ندخل غير ماني les décisions de l'entraîneur, mais c'est un avis برك. أنا، je pense, il faut pas faire jouer Bounoua comme meneur de jeu. Il faut faire jouer العرفي. Oui. C'est vrai. خاطر Bounoua, mais il est, enfin, il est en baisse de forme, وعنده une tendance, il joue derrière. Oui. On a besoin des joueurs, on a besoin des joueurs qui vont à l'avant. Absolument. Il faut pas jouer latéral. Faut qu'il soit offensif. نتا Bounoua d رايح سعان défaut ناي. Oui. Bounoua d رايح سعان défaut ناي, défaut يني de jeu. Il joue بزاف latéral et en arrière. Oui. ونكوني نحتاج les joueurs يتورارن à l'avant. C'est un avis personnel. Oui. Je pense, s'il fait jouer العرفي, c'est un très bon joueur. Il essaye meneur de jeu. Oui. نيغ نتا العرفي هذه اللي relayeur، وبن شعير هذه اللي ذا ساون comme meneur. Absolument. Enfin, نساوالد كان دا محمد, on n'est pas spécialiste. Eh, bien sûr, on s'exprime. نقارد notre avis كان. Cette émission, lorsque je l'ai lancée, je l'ai lancée pour les supporters. Il n'a jamais été question d'animer une émission pour le club, يعني la société, نا كاش حاجة. Pour moi, la direction de la JSK, ça a les outils de communication, ça a la presse, ça a un net, mais les supporters, ولاش، وساعين والو. C'est pour ça, j'ai imaginé, pourquoi ne pas faire une émission régulière pour les supporters. Oui. Dda Muḥend, est-ce que tella une possibilité pour la JSK de créer une chaîne TV ines? Ẓriɣ ara, la, ma ẓriɣ. Une chaîne TV, bien sûr. Ma sɛan les moyens. Llan txilla dagini, des équipes sɛan, ulac les moyens. Ah, il faut avoir les moyens. Avec sponsor, ولا je ne sais pas. Déjà, pour gérer la page Facebook, il faut des moyens, il faut un net. Voilà. Donc, Et comme ça, Dda Muḥend Saɛid, je pense, il n'y aura pas de problème. L'arbitrage, je pense pas. أنا، oui, Rebbi, yecbeḥ-iyi-d Rebbi, les arbitres africains, oui. First option-nsen, c'est de favoriser l'équipe locale. Ma ulac, ma favoriser l'équipe extérieure, il y a de louche, corruption. Oui, eh ben. معناتها تلا la corruption، خاطر l'Afrique تزيد la corruption بزاف. Ah oui, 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 تلا. L'Afrique مشهورة la corruption. ماشي مشهورة كان. La corruption, il faut faire attention, il faut، حنايا، Oui. Il faut finir la première mi-temps 3-0 et gérer la deuxième mi-temps. Absolument, absolument. Voilà. Voilà, je pense, j'ai confiance, hein, ils vont, c'est des jeunes, ils ont beaucoup d'énergie, ils vont يدخلوا، faut pas برك، mais I think, يشبه ربي، ils sont calmes, hein. Les joueurs, ils sont pas des joueurs qui، زرختن، contre النهد. Et même contre l'équipe malienne, ils étaient pas شغل بغيت العقل، on dirait سعى l'expérience، نوثني c'est des jeunes. Absolument. Ils jouent la balle، يبنيو la construction, ils font marcher le ballon, ils étaient pas كاع stressés هذيك تاع، je pense ils vont faire quelque chose. Oui. Oh, je pense pas, même s'ils font pas, c'est pas la fin du monde, ils sont en train de construire leur maturité. Oh, on va gagner, إن شاء الله، هذا محمد سعيد، هاد الجغوايطة ديالي ثورة. 2-0 première mi-temps, gérer la deuxième mi-temps. D'accord, إن شاء الله. Laisser aucune chance l'arbitre pour magouiller. Les Africains عارنا هذا corruption، يقول la corruption. ما نكون يتزان ساعة la corruption على كل. يا نكون خسارة. هيا دا محمد سعيد، je vous remercie beaucoup et vous encourage. Eh ben, merci. Vous faites de très, très, très beau boulot. عندك تشيني، monsieur رشيد حموتان، خصكم غير يخص خطو محمد حوشيني، ذ ونا تقلم l'ancien équipe. Et عقل رشيد déjà, c'est bon. On a deux caméras, on essaie de s'en sortir هكاكيا. Voilà. Nniɣ-ak ixuṣṣ-iken Muḥemmed Ḥawcin kan. Muḥemmed Ḥawcin ad teqqlem widak-nni n zik. Oui, oui, ad nexdem une équipe, mais problème, le système-nneɣ, il est basé sur deux caméras, pas plus. Ih, ɛelmeɣ. Voilà. Ma ken-ẓerreɣ akka tessawalem-d. Ouais. C'est un plaisir, iwacu nettmektay-d l'histoire de la JSK. Ma nẓer la génération-nwen. Oui. Posé, parle bien, objectif, ma yedxel-uc f amek i ttnniṭun, nekkat ara wayi d wayi, ma nedxel-uc, on prend pas de camp, on est là pour apaiser les choses, on est là pour parler objectivement. C'est ça, c'est ça, nettmektay-d lweqt-nni n JSK zik. Ulac leḥwayeǧ-ayi n tura, mais chaque génération عندها، chaque génération a ses problèmes, Allah ɣaleb. Absolument. Chaque génération. Akka, Dda Muḥend, tanemmirt-ik a Ḥakim. Merci beaucoup. Merci beaucoup a Ḥakim. Allez, au plaisir. Et bon courage pour votre travail. Ça, merci beaucoup. Tanemmirt. Allez, bon courage pour votre travail. Merci, merci beaucoup. Tanemmirt i Ḥakim i d-isawlen di l'Angleterre. Donc, yella Racid, Racid i d-isawalen, yesya ad d-isiwel, yesya ad d-isiwel. Racid, Racid. Ẓriɣ ara. Voilà. Hata ṭṭfeɣ-d Racid. Ulac tafat a Racid. Y a pas d'éclairage a Racid. Rien. Voilà, xẓer anda yella l'éclairage, un peu d'éclairage. Ulac akk ya. Y a pas d'éclairage. Ulac une lampe zdat-k. Personne ne va te voir akkenni. Ah, je suis. Ulac une lampe akka zdat-k. Ah ouais, bon, yakagi. Ilaq, anda, bon, ur d-tbin ara, ur d-tbin ara mliḥ, akken nsel, mais voilà. Ilaq anda yella un peu l'éclairage. Et voilà. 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 Aql-aɣ d Racid Ḥemmutan. Et il va nous apporter un peu de, voilà. Ilaq ad teqqimeḍ zdat l'éclairage. Voilà, cwiya, la, cwiya. Ah, cwiya. Ṭṭlam. Ṭṭlam, anda yella un peu d'éclairage. Un peu d'éclairage. Bah, c'est pas grand-chose, hein. Ah, l'éclairage. Eh, mais la chose, tettwaliḍ, hat ad twalim Racid, hat ad tettwalim-t-id. C'est pas éclairé, donc ur d-yettbin ara mliḥ l'image-ines. Voilà, bon, ad s-nxedem akkagi, maɛlic. Maɛlic a Racid, à part ça, tu vas bien? Bon, ad iniɣ kan sliɣ-ak ɣef l'arbitrage. Oui, oui. Bon, moi, entre-temps, seqsaɣ, j'ai appelé quelques amis arbitres. Oui. Effectivement, l'équipe, le trio, c'est le même trio, oui, de Guinée qui va arbitrer, qui a déjà arbitré Stade Malien, WAC de Casablanca, 1-0, oui, le 23 décembre, nni iɛeddan. Di Bamako. Oui, oui. Bon, même les Marocains, ils ont émis des réserves. Oui. C'est un arbitrage, c'est un arbitre qui est souvent contesté, même chez lui. Je t'ai entendu, j'ai entendu le Unatni, c'est le Londres. Il te parle du Vita Club, c'est pas le Vita Club. C'est le Hafia de Conakry. Hafia de Conakry. C'est une équipe, c'est l'une des grandes équipes. Oui, oui. C'est Hafia de Conakry. Oui, oui. Ce n'est pas le Vita Club, c'est l'une des grandes équipes de Guinée. Oui. Elle a contesté, elle a même envoyé le 9 août 2019, elle a envoyé une lettre à la fédération guinéenne dans laquelle elle a recusé l'arbitre-agi pour toute la saison. C'est-à-dire, nnan-as, c'est la fédération guinéenne, nnan-as, cet arbitre ne va jamais nous arbitrer pendant toute la saison. Voilà. Parce qu'il est, soi-disant, yettmal-d i l'équipe n Houria de Conakry, akked ilɛeb aseggas iɛeddan. Voilà. Tella ḥaǧa, netta i ixedmen Algérie Bénin en 2018, dagi di Tchaker, di Blida. Blida. Ini-as kan ass-nni l'Algérie elle est forte, mais parce que il a donné beaucoup de, il a pardonné aux Béninois, même beaucoup de fautes, même beaucoup d'erreurs, même parfois des gestes d'agression sur les joueurs algériens. Voilà. Donc, ceci dit, c'est un arbitre qui a déjà fait l'objet d'une suspension de trois matchs chez lui. Hein ? En 2018, toujours. Ouais. Aussi, pendant le dernier CHAN, pendant la dernière CAN, la commission d'arbitrage ne l'a pas retenu. Ouais. Même si la fédération guinéenne, elle a donné le nom-ines comme directeur de jeu et le second assistant qui va nous faire dagi Tizi Ouzou, c'est-à-dire Terene, la commission de la CAF ne les a pas retenus tous les deux pour la dernière CAN en Égypte. Voilà. Donc, c'est dire que c'est un arbitre qui est très, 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 très contesté. Contesté. D'ailleurs, on ne sait pas pourquoi est-ce que la CAF continue à le désigner. Oui. Mais j'ai posé la question, est-ce que un arbitre peut officier la même équipe deux fois durant la même saison ? On m'a dit même qu'il peut le faire trois fois, mais l'essentiel, c'est qu'entre les deux rencontres, oui, il faut qu'il y ait 6 semaines. 6 semaines de différence. Or, ma xedmeɣ ɛla ḥsabi, le 23 décembre au 21 février, ça fait pratiquement, tura, ça fait 8 semaines, ça fait pratiquement 2 mois. Ça fera 2 mois. Le 21, ça fera pratiquement 2 mois. Maintenant, pour l'histoire de recuser cet arbitre. Oui. Au vu de la pandémie qui sévit actuellement, déjà qu'il est difficile de trouver des vols, tameddit-agi, tewweḍ-d i la JSK, i le bureau de la JSK, yewweḍ-asen-d le fax qui demande à la JSK de prendre les dispositions pour envoyer les billets à ces arbitres, mais aussi pour leur dégager les autorisations pour qu'ils puissent venir en Algérie. Donc déjà, ça va être pour recuser, donc ça veut dire qu'il faut formuler une demande, oui, attendre que la CAF change, donc ça sera aujourd'hui avec la pandémie, c'est pratiquement impossible. Impossible. Même si, nniɣ-ak, sur le plan de vue réglementaire, la CAF, oui, a le droit de faire jouer, de désigner un même arbitre pour une même équipe. Oui. Donc voilà un peu ce que je voulais apporter comme précision concernant un peu, parce que c'est des races, qui sont intervenus. Oui. Bac kan ad d-iniɣ belli voilà un peu les dispositions réglementaires concernant cette histoire d'arbitre. Mais encore une fois, il faudrait faire attention, d'où un peu la nécessité de voir la JSK marquer rapidement pour éviter que les Maliens ne prennent confiance, mais aussi qu'ils fassent leur cinéma comme le font toutes les équipes africaines lorsqu'elles sont en position de force. Donc il faut marquer rapidement pour inciter cette équipe à sortir, à essayer de marquer, parce qu'un seul but de la JSK les éliminerait. Oui. Donc il faudrait d'abord essayer de marquer rapidement, mais aussi être vigilant derrière, ne pas se contenter d'un but au CSDF. Voilà un peu ce que je voulais donner comme précision concernant cette histoire d'arbitre. Eh ben, merci. Voilà, Rachid. Je te laisse continuer un peu ta... Rachid, uqbel ad truḥeḍ, bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan ɣef l'affaire akini, le président de la FIFA qui allait venir, umbeɛd c'est annulé, neɣ reporté. D acu i tettwaliḍ deg-s? Maɛlic, ad k-nesteqsi fell-as? Acu? J'ai pas compris. Nniɣ-ak le président de la FIFA, niqal ad d-iruḥ. Il a été annoncé iḍelli, il a été annoncé, le président de la FIFA, Infantino. Umbeɛd, finalement, c'est reporté la mission-ines en Algérie. Qu'est-ce que tu penses de ça? Bon, qu'est-ce que je pense? Tura, je ne sais pas quel est un peu l'agenda de, est-ce que le président de la FIFA avait eu réellement l'intention de venir en Algérie, ça figurait dans son agenda, ou est-ce qu'il a vu, maintenant, si c'est le cas, il faut se poser la question, donc ça peut rentrer dans le cadre de visites tout à fait normales de sa mission. Est-ce que c'est pas un effet d'annonce fait par la FAF pour essayer un peu d'infléchir la position du ministère. Le problème entre le MJS et concernant un peu les statuts, les nouveaux statuts de la FAF. Oui. Mais bon, ça reste, tout est possible, tout est truc, voilà. Donc, je n'ai pas d'éléments d'information à ce propos-là. Eh ben, tanemmirt-ik a Rachid. Je tiens à dire aussi à ceux qui, oui, je tiens à dire à ceux qui suivent que le Barça a perdu chez lui 4 à 1 contre le Paris Saint-Germain. Le match vient de se terminer. Voilà. Donc, l'équipe du Paris Saint-Germain a pris une sérieuse option. Voilà, dommage. Ouais. Moi, j'aime bien le Barça. Bien que ça. Maɛlic. Donc, voilà le truc. Nniɣ-ak, voilà un peu les éléments d'information que j'ai. Oui, eh ben, très bien. Donc, j'ai tenu un petit peu à intervenir pour expliquer un peu la cause. Oui. Voilà. Tanemmirt-ik a Rachid, merci beaucoup. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ, tanemmirt-ik. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Rachid. Voilà. Teslam di Rachid Ḥamutan, ameddakel-nneɣ, ameddakel-iw, voilà, i d win ixeddem tadwilt Dimanche Soir Foot, i tḥemmlem s waṭas, s-iniɣ Rachid tanemmirt-is, voilà, il tenait à apporter plus de précision ɣef l'arbitre-agi, parce que d wagi kan ay ixellqen, ayen nniḍen, tout marche très bien pour la JSK normalement, mais l'arbitre-agi yezmer ad iqelleq. Donc, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, mazal-d 5 dqayeq bac ad nexdem 2 teswaɛin, aṭas n wid i d-yekkan akkagi, llan wid ur nebni ara fell-asen, c'est avec plaisir i sen-nesla. Bien sûr, leqdic-nneɣ ad t-nettkemmil tant que il est utile. Tant que nwala-t diɣen deg ubrid lɛali, wid i d-ittekkan, la qualité diɣen n wid i d-ittawin awal d awal iweznen. Donc ça nous encourage, xaṭer tura ma yella nekkini ad d-ruḥen ad d-ttekkin wid ad d-ttawin, d iɣeblan kan ara d-ttawin i l'émission neɣ win i tt-ixeddmen, ça n'encourage pas la poursuite de l'émission. Donc, mais ticki ara d-ttawin des choses constructives, une vision modérée, une vision lɛali n tlufa, xas les critiques ad ilint sya u sya, il y a pas de problème. Dinna, ça nous encourage à continuer à travailler yid-wen, aql-aɣ neqqim 2 tsaɛtin ur nbuji ara dakini, rien que pour faire plaisir u diɣen être utile surtout, pas pour faire plaisir, pour le plaisir akkagi, mais être utile, expliquer, échanger, d waki i d ṣṣeḥ, d waki d ul, d afud n l'émission. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Il est 22h56. Balak kan ad fakkeɣ s kra isallen, l'actualité, heggaɣ-ten-id, donc ilaq ad d-awiɣ fell-asen. Tamezwarut, ad d-nawi ɣef yiwen volontariat i yettwaxdamen akka tteswira-yakini i d-newwi, partagé sur Facebook, surtout par radio, la page Facebook Radio n Tizi Uzzu. C'est un volontariat ixeddment snat tdukliwin, l'écoculture et Éco-Action, au campus universitaire de Ḥesnawa, l'université Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu. Bdan ass-akini afras imekwan akkit dinna i le campus universitaire, akka tettwalim tteswira-yakini, donc nniɣ-as ad d-nawi awal fell-as pour bien préciser belli ula d nekkni, leḥwayeǧ-agi, l'environnement, on les soutient, on encourage akken nezmer, akka ad tettwalim d les photos i d-partagen sur Facebook. D acu nniḍen? Acu nniḍen, ussan-akini wwiɣ-d akka kra les photos sya u sya, ḥerruza akkit. Il y a un boom, ad nuɣal ɣur-s, wakini sujet-akini ar zdat, un boom immobilier immense, ma nniɣ-awen immense, immense di Tizi Uzzu. Les hauteurs, la ville, u diɣenni ɣer tama seddaw, à la sortie est, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, akka tettwalim dakini, tettwalim lbaṭimat ttalint-d, ttalint-d am terɣla, am terɣla neɣ akter terɣla, axaṭer xuṣṣent terɣla tineggura-yakini. Il y a un boom immobilier considérable i nrumarki akkagi sya u sya, donc nenna-yas ad d-nawi fell-as. D acu? Ɣlay, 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 kullec ɣlay, malheureusement, mais quand même xeddmen, bennun, aṭas i ibennun, aṭas i iqeddcen, aṭas i ixeddmen. Ula d wakini yesɛa, d lɛali, malgré tout ce qui se passe, il y a quand même un travail qui se fait di tmurt-nneɣ. Le boom immobilier-akini, mbeɛd ad wen-id-awiɣ ttṣawer kter n wayakini, un reportage complet ɣef lbaṭimat i d-yettalin. Imi ara taliḍ, ad tawiḍ abrid n Rǧawna, ad twaliḍ la zone-nni akkit seddaw ubrid akkit, ttalin-d vraiment des bâtiments extraordinaires, imi ara txeẓreḍ akken ad twaliḍ vraiment ça travaille, llan wid, il y a des bâtisseurs ibennun ixxamen, umbeɛd lbiɛ, bien sûr, entre 45 000 à 50 000 dinars le mètre carré. C'est cher. Ttnuzen ixxamen en semi-fini, d-ixdem les structures, d-ixdem akkit aman, gaz, trisiti. Umbeɛd keččini ssali leḥyuḍ, tuqmeḍ. Donc, un vrai travail qui se fait, voilà. Voilà. J'ai profité de la présentation akini bac akken ad nessiweḍ, 22h59, mazal dqiqa bac ad taweḍ, ad awḍent 2 tsaɛtin i d-qqimeɣ yid-wen. S lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ yid-wen. C'est un grand plaisir. Merci akk i wid i d-yekkan yid-neɣ, ama d Muḥemmed, ama d Naṣer, ama d Farid, ass-agi yekka-d Farid, ula d netta ixeddem des lives sur Facebook surtout. Voilà, d acu ara wen-iniɣ, avec plaisir i d-neqqim. Ass-agi Maǧid ur s-sliɣ ara, mais maɛlic, Maǧid nwulef-it, la prochaine fois ad d-yuɣal. Llan wid, kra leḥbab n zik, ruḥen ur d-qqilen ara, ččḥen fell-aneɣ. Sen-iniɣ uɣalet-d, mreḥba yes-wen, avec plaisir, mais truḥem, ur ken-ḥerṣeɣ ara, ɛla kulli ḥal. Voilà, c'est regrettable. Ur netteččeḥ ara waygar-aneɣ normalement. llant teswiɛin anda ilaq ad tt-negzem, ilaq ad tt-negzem, wala tt-gezmen, d nekk kan i ilaqen ad tt-gezmeɣ, il faut pas yiwen ad yeččeḥ ɣef temsal-akini. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.